Cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. mucho. New Wendy's Chimichurri Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757. Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Digicel ta empoderá tur superhéroe ku nos ta yama Mama. Mama ta semper kla i konektá ku un Digicel Postpaid Prime Bundle ku data sin fin i yamada ilimitá pa Digicel. Ademas, Mama ta risibí doshen minüt pa yama tur otro number lokal. Tur esaki pa 150 florin pa luna. Bishitá nos tienda awe mes. Digicel, hunto mas mihó! Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. weganan di Lotto, e loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el a konvensé mi ora mi no hasi. I esei par basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi desidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasi e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger Bai buske la chimi, me gusta mucho New Wendy's chimichurri cheeseburger Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé wibiá nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal, i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta mas cerca di bo. A bira 12 or mas 30 minuut. 12 or tengo que verme, papá. 12 or mas 30 minuut, hora exacto. Aquí dan den studio di Enfoque. Treciendo pabo e último informe nan spita na camino, no se cae un tiki laat. Tin un reunión di última hora y urgente pa atende y den e reunion di urgencia ey a presenta pues un noticia di urgencia pa cual nos a cuminsa cu tur cos pareu un tras di otro riba e ultimo desaroyonan politico riba nos isla. Pero nos por bisa bo si tin diferente desaroyo, check e potretnan pa un rato, tin diferente desaroyo tumando lugar riba nos isla. Hopi yamada, hopi hende, Peter, kiko a pasa? Tende, sinta bo trankil, pone bo Coca-Cola ku bo ijs, ku bo kuminda, pasobra awor nos tin konta bo konan. Nan ta bisa di ku luho i detaye di kual ta sosediendo. Nos ta pendiente, nos tin koleganan for di Parlamento di Aruba, nos lo tin entrevista den studio, nos lo tin e e e nos tin nos kolega Mark Benson Dance for di Miami ku tambe ta bai drenta den nos informenan. E patet mi manda bo den WhatsApp di mi e e e pa bisa kiko tur ta sosodiendo kon kon di di Merka pero tambe na Aruba pero tambe den politica. Obviamente den politica tin varios desaroyo tin noticianan di ultima ora. Pero prome ke esei e Speed Committee tin un reunion tambe pidi ayera ku un karakter di mesora i e reunion ei a tuma lugar un rato pasá na ofisina di Prokurador General. Un rato pasá nos a tin un reunion ku señor Wouter ter Steege ku ta e Prokurador General di Pais Aruba kier a papia cu Speed Andrade y Patrick Pascal den su oficina y nos tabatin un bon reunion di un bon un ora y diescinco minuut, un reunion di bon ambiente, den bon ambiente, un reunion di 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 repasa varios punto, pero mescos cu ta pasa cu E reunionnan ku gobernador, e reunionnan ku prokuror general tampoko ta públiko. I aunke ku nos ta hendenan di prensa, e nos no por divulgá kiko tur el a papia ku nos i nos a papia kuné, pero nos por bisa bo si e tabata un bon reunion i nos ta liber. Pasobra di kere ora nan wak nos drenta Ministerio Públiko tin hopi hende a spanta kisas, pero no, no, no! Nos a bai meskó ku Rocco ku Andy a tempu i nos tambe a bai bebe kòfi. Awo ami no ta bebe kòfi, ke be a dal e te i komo ku mi ta bebe mi te ku Splenda, pero Ministerio Públiko no tin plaka, e ora mi mester a dal mi te sin suku, sin nada. Pero nos a dal un dushi te huntu ku PG. Atrobe nos ta mira deja vu, bo ta kòrda tempu aya politikonan a bai, esa papia, awor e konan a bòlter, awor PG keda papia ku e dos hendenan ku sa hopi. i ku hendenan ku ta manehá hopi notisia i ku ta atendé opinion públiko riba pais aki. E ta ta ke sa unda nos ta, unda nos ta bai. Anyway, nos a kombersá pa un ora i diesinko minüt i nos kier a gradisié pa e tempu ku el a brinda nos i Nos a expresa nos opinion, el a expresa di dje, nos a scucha otro y na final nos a termina. Pero mientras cu di un banda nos ta sinta cu top di husticia di nos pais a presenta un carta. Awo ami ta comprende, tur hende a spanta, ma bos ta sa dos siman pasa cu ta biniendo, ta from day one nos a bisa cu e relacion ki no ta bay drecha mas. No tin un manera pa drech'é mas. Pero a purba rèk, a purba papia, a purba lòbi, pero awe ta bin un karta di mevrouw meester Gerlien Croes pa lider di partido avp Arubano, avp, Avenida Alu Tromp 56, diesinku di mei 2023. Su tópiko ta Retiro partido avp. Bo por les'é huntu ku mi, pasobra si bo ta mirando nos via televishon òf via Facebook, bo ta mira e karta riba bo pantaya. Pero mi ta les'é pa bo. Dia diesshete di mei 2017 mi a uni mi mes ofisialmente komo kandidato na partido avp ku ekspektativanan halto i ku hopi ánimo pa sirbi nos pais i ku e kompromiso di partido pa rehubenesé e organisashon i krea un espasio i plataforma pa e bos di un generashon nobo den polítika na Aruba. Aunke e kambio aki no a reflehá manera nos a pensa i spera durante presentashon di lista di kandidatura pa elekshon 2017, e resultado di votonan a mustra diferente i na fabor di e hóbennan. E 982 votonan ku mi a risibí durante e elekshon aki na number 18 durante mi promé salida no tabata sufisiente komo votonan preferensial pa por drenta Parlamento di Aruba. Esaki no a stroba mi persona di e echo ku mi a kontinuá Ku mi afiliashon i partisipashon aktivo den partido, formando parti no solamente komo kandidato, pero tambe komo miembro di hunta di organisashonnan afiliá na partido manera Fundashon Digna Laclay Herrera. Mientras tanto, ku tempo mi a bin ta rekonosé ku e diferensia di pensamentunan i sentimientonan entre Esnan mas hóben i otro koleganan ta kresiente, i mi a enkargá mi mes di vosiferá esaki kontinuamente durante e último seis añanan ku e úniko meta pa partido laga lòs di kustumber i reflehá kambionan real pa modernisá formanan di hiba polítika na bienestar di pueblo i Aruba su futuro. Durante ultimo elekshon 2021 partido hasi un adelanto pa ku duna hoben posishon mas prominente den partido den e presentashon di partido su lista di kandidatura. Konsekuentemente ku mi mes persona ku 1919 voto preferensial a haña oportunidat pa drenta parlamento di Aruba komo e miembro di mas hoben n'e momento aki. Asina mes, lamentablemente e diferencianan di opinion y pensamentonan den e organisacion a keda aumenta y no solamente ta haci e situacion mas complica, pero tambe frustrante pa mi funcionamento den partido y den fraccion. Incidentenan manera e situacion cu a presenta su mes den Parlamento di Aruba pa cu e caso di colega parlamentario señor Mike de Meza y ex ministro di partido mep señor Eddy Briesen, e partijbijeenkomst di diesshete di april ultimo, diferencianan di opinion ariba entre otro e topico di integridad, a culmina na un etapa unda cu hasta mi principionan como persona ta wordo cuestiona y atacha. Asina mes, mi a demostrá mi disponibilidat durante e último simannan na partido pa kombersá, reflehá i pa partido rekonsiderá ku mester bin kambionan drástiko. Despues di tur deliberashon, lamentablemente mi persona mi persona no a keda konvensí ku realmente e kambionan Aki lo tuma lugar. Pa tal motibu, mi a yega na e konklushon ku no ta keda mi persona otro alternativa di distansiá mi mes di partido avp, entregando mi retiro, konsiderando ku mi no ta rekonosé mi mes mas den e vishon i forma di pensa i di hiba polítika di partido. Lo mi kontinuá ku mi kontribushon den polítika pa e bienestar i porvenir di pais Aruba i henter su komunidat en general. Mi kier hasi uso di oportunidat aki alabes pa gradisí partido avp i ta deseá partido éksito pa futuro. Firmá pa Meester Gerlin L. Croes, miembro di Parlamento di Aruba. Esaki ta e karta, ruman. Mientrastanto, Mientrastanto den fin di siman Gerlin Croes tabata, e mes a pone ku e tabata na Merka. Den e dianan ku ta tras di lomba e tabata na Merka. I awe. Aki rato nos lo ta live ku Gerlin Cruz i nos lo buska tambe nos hasié dos pregunta riba su bishita na Merka. Mi ta kere ta un kasualidat ku diripente el a e tabata na Merka i mi ta kere su presensia, su bishita na Merka tin su motibunan. Un kos mi papia kuné awor na telefon, mi di kuné, Gerlin, abo ta bai ku a tuma riba lista? E di ku mi bo ta loko. Esei tabata su kontesta na mi un ratu pasá ora mi a puntr'é un diesinku binti minüt pasá. Mi a papia kuné telefon, mi di ku Herlin, lo bo ta riba lista ku Otmar? Pasobra Otmar a manera bendé bo kaba style asina aki ku bo ta on kuné kaba riba lista di próksimo elekshon. E di ku mi bo ta loko? Ami no, ku Otmar no. Awèl, e ora ei probablemente mi ta kere mi sa kaba mas o ménos den ki direkshon Gerlin ta bayendo, pasobra ya kaba mi ta kere su bishita na Merka tabata pa un enkuentro privá, polítiko, i e pregunta aki lo wòrdu hasi na dje djis aki rato, den e próksimo rato ku nos lo ta live ku Gerlin Cruz for di Parlamento di Aruba. Nos kolega ya kaba ta bayendo Parlamento, el a yega kaba, ta nos ta stand by pa nos bai on kuné i kisas tambe haya reakshon di lider di avp ariba e temátika aki. Un kos si lo ta hopi bon ku el a hasi ta dal un dal un stap trempan, no warda último momento, ya e ora tur hende sa Kinan tin ku hasi. Tantu e komo partido avp tambe sa un kon e tin ku hunga su kartanan pa próksimo den un próksimo elekshon. Esei ta loke por a a konkluí den e e òf esei ta nos konklushon i nos opinion riba e desaroyo aki. Ke men ba tuma un desishon korekto na momento korekto ya asina e hendenan ku ta kere den bo lo sostené bo i lo bai ku bo i esnan ku kisas no ta di akuerdo e ora ei nan sa kiko nan tin ku hasi tambe den un próksimo elekshon unda nan depositá nan voto, sea pa bo ku a tuma desishon di bandoná partido avp òf otro desishon ku nan por tuma unda nan ke nan voto bai si nan no ke pa nan bai kaminda ku bo e kual e lista ku bo ta bai subi ku probablemente ya kaba nos ta kalkulá kua ta e partido ku bo ta bai. Ku Otmar sigur el a bisa kabi a konfirmá ku e lo no bai. Pero Speed, ta muchu trempan pa bo bisa mi no ta bai. Ke men e e e e falta hopi dia, falta hopi tempo, hopi kos por pasa ainda i ama siña un ko, mi ke men bo tambe tin ervaring den politica, be careful what you wish for. Paso speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Echo ta ku tin hopi moveshon andando di parti di ultimo dianan aki di Otmar Oduber pa ku su partido nobo. E ta hasiendo mesko ku el a hasi na 2017 kabe tempu. Preparando su makinaria, Preparando e makinaria. aktivando su soldatnan. I, i. Nan a kuminsá lòs kor riba Facebook kaba. Facebook. Plaka a kuminsá drai. Se komersiantenan a kuminsá yama, kuminsá pone preshon, pone kiko, pa aki, ruman ki banda boso no tin problema, paso aki banda nos a dependé di niun partido polítiko. E úniko ku nos a dependé di dje ta di bo. Di bo. Pero di niun, pasobra ki den bo a mira tur papia, asta Otmar, ta nos enemigo mortal di misi kuantu aña, nos a lag'é bin sinta ki den, yega kas, drumi den sala, den sofa, pero nos a lag'é papia ki den. A lag'é papia ki den, pasobra nos ta habrí pa tur. Mep ta bin sinta, e, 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 awor por a bin, Raiz ta bin regularmente, nos a papia ku tur hende. Pasobra komo miembro di prensa nos ta habrí pa tur hende. Pero un kos ei rumannan. Nos nos konosé kaya mihó ku hopi di boso. Ke men a nos boso no ta pasa un seis por nuebe. I ku nos no tin surprise factor. A nos ta rementá e blas for kuminsamentu. Ta p'esei nos a kuminsá bisa bo oyente i telebidente, esun ku ta mirando nos, siguidornan riba bintikuater ora. E último siman aki tin hopi moveshonnan stratégiko. Hopi desishonnan grandi ta kai den direkshon pa Otmar Oduber funda su partido nobo, nos a menshonaba e nòmber pais kaba, pero e ke hasié na e forma ke el a hasié bia pasá, ku no a funshoná. Ku no a funshoná pasobra el a bai tras den voto. E ta tin 4000 voto, el a bai big time atras. Ke men e e sistema no a funshoná. Ni ku tur e mionnan e no a tradusí den voto. Amba spera mas, no? Nos tur spera mas. Pasobra el a un campaña fuerte. Tur a bai atras. El a bai atras, Andin a bai atras, Marisol a bai atras, tur a bai atras. Keme e union ei no a surti. Dus mi no por imaginá ku Gerlin ta pensando esei. I pió si Gerlin tabatin krítika ku Benny Zievinger ta un sospechoso o kondená riba lista, Otmar Oduber ainda, bon, no, ainda nan no a tuma un desishon pa siter'e na su defensa, pero as we speak nan ta mir'e komo sospechoso. Pero nan no a dun'e un sitashon ainda i esei ta lokual ke ta bringando. Dos biaha el a bai korte pidi hues pa pa obligá Ministerio Públiko i Fiskal pa yam'é dilanti i dos bia hues a bisa ku no, bo tin hopi purá ruman. Relax, duna Ministerio Públiko un chèns. Bo por mira esei ku hues a para na banda di OM, bo por mira esei ku kisas hues ta mira ku OM lo tin algu, òf kisas hues ta bisa duna OM mas tempu. E ultimo biaha Otmar a purba pisa OM pone un un tempo, un time frame, un siman, un luna, un aña, dies aña, ki dia mi ta bin dilanti? Na su na defensa di Otmar Oduber mi por keda sospechoso pa semper tampoco. Pero nan no hacié. Lo tin un motibo toch. Pero entre entretanto nos ta nota movecionnan sobrehumano di parti di comercio, di parti esnan cu ta purba crea un imperio atrobe pa Otmar, incluyendo mediatico. Pero dificil ruman, dificil. Pero laga nos sigui e parti aki mas di cerca, pero nos ke bisa bo si papiando di Gerlin Cruz un rato. Gerlin Luzdian Cruz a nace na Spijkenisse, na Rotterdam, na Hulanda. El a nace dia shete di februari diesnuebe ochenta i shete. Loke ta nifica cu e ta hopi hoben ainda. E ta biba, e tin dos yu, Nate Anton y Terrence. Na 2017, Cruz a finalisa su estudio di vwo y na aña 2013 el a gradua na Universidad di Maastricht, Hulanda como hurista den ley internacional y e ley europeo y e ta posee e titulo di Meester in de Rechten. El a traha dos aña den sector priva na Hulanda den industria di gas y petroleo y na 2015 lo bolbe Aruba hunto cu su famia. Desde aña 2016 Gerlin Cruz ta fungi como consehero di maneho na Oficina di Relacionnan den Reino y Union Europeo. Na aña 2017 Gerlin a hasi su entrada den politica como candidato di partido avp, el a ricibi 982 voto. Mientras cu den eleccion dia 25 di juni 2021 di dos aña pasa, el a logra 1919 voto y asina bira e di dos vote getter di partido avp. Pa di dos eleccion consecutivo, Gerlin Cruz ta posiciona su mes como e di tres hende muhe cu mas hopi voto na Aruba. Nos tin cu menciona cu esey ta e parti di Gerlin. Gerlin pues ta, bo, bo gusta of no, Gerlin ta un icon importante den e siguiente eleccion riba nos isla. Ta obvio cu e, e ta creciendo, el a crece di 981 pa 1919 y nos ta corda ta tin rabiamento na 2017 pa fo'i casi partido ora a, a pone, a, a prepara e lista y obviamente Mike Eman no a dun'é e balor cu e lo a desea di haña. Mike Eman semper tin problema ora di traha lista pasobra bo tin e e oude garde ta pusha pa nan tin e lugarnan prominente y nan ta aki aya nan ta habri un espacio pa un hende hoben pero si avp ke rehubenece bo tin cu rehubenece ke no a rehubenece den e ultimo eleccion atrobe a tin un keskes Gerlin ke bay number dos despues e otronan no ta ke e ke si e ke no. El haya 1919 voto. Ke men bula riba dal abou, e tin su siguidornan. El a haya 1919. Awoki den ultimo desaroyonan atrobe tabata un situacion entre e generacion di mas experiencia cu e hobennan. Entre entre otro e desishon pa Benny Sivingel bai riba lista si òf nò, e i Ryson tabata esunnan voralmente kontra. Mi bisa boso kiko, warda bo kaso, ora bo kaso kaba bo ta bin bèk. Nò, e ta ke pa partido avp na final de la kuenta segun mi e desishon tabata korekto, pasobra si Benny Sivingel no a bai ta unda e votonan lo a bai? Nan lo a vota avp òf nan lo a keda sin vota? Pasobra hendenan ku a vota pa Benny Estando será den kia, Keremi ta sòldatnan di Benny i nan a sostené. Ke men bo por bisa ki bo ke di Benny pero el a haña su votonan. I si no avp lo ta den un problema mas grandi ki ta ta kaba. Pero esei ta diskushonnan ku ta tin i awor ultimo ora ku Mike de Meza a bai salba Eddie Briesen, un koka ke ta kuestioná pakiko avp ke bai yuda Eddie Briesen, pakiko avp. Ku mep a bai tras di tur hende di avp, entre otro Benny Zievinger mee, awor pa Eddie Briesen nos tin ku bita hasi un eksepshon. Anto el a bira un problema, nan a diskutí, un a sali pafó, los bòm. Ta ta karesé di un liderazgo na e momento i pa pone partidonan na mesa i regla e asuntu aki, a pensa ki manehá manera semper, struisvogel, hinka kabes den buraco, e problema ta resolvé su mes. E no a resolvé. A pasa dianan, a pasa simannan, ora nos trese padilanti, nan ta rabia ku nos, manera ku ta, ah ta boso ke kibra e partido? No, tin un problema. Bo tin ku fix e òf bo tin ku rementá e blaso laga e bai. Oke, a opta pa keda ketu atrobe, hasi manera nada no ta pasa. Den fin di siman nos a bishitá nos grandinan, nos a keiro. Djaluna ta habrí bo ku un miembro prominente di bo partido ta bira independiente i ta tuma su retiro. Awor ku esaki ta sorpresa pa pueblo? Pa mi no. Amo a mira ku ta bin masha dia kaba. Fe promé dia kaba ku Ryson a sali. I promé ku Ryson ta Gerlin ka sali pafó di kas di partido duna un interview i a bisa ku tin kambionan ku mester tuma lugar den maneho di partido. E ora ya kaba bo por a haña un idea di kiko ta biniendo. Nos a keda rèke, rèke e kakiña, awe la kibra no. Awor ta bira independiente, awor bo tin dos miembro independiente, ke men avp, mep ta tin nuebe asiento, of tin nuebe asiento den parlamento, Raiz tin dos, hunto nan tin diesun. Anto bo tin mas ku tin dos, nos yega diestres, i bo tin kuater, uno di partido di Miguel Mansur, Akshon 21, ke men e ora bo tin tres di di mas Akshon 21 ku diesun di dieskuater, avp a bai na shete asiento den ultimo elekshon. A sali Ryson, ba bira seis, awor a sali Gerlin, ba bira sinku asiento. Ke men e ta un versne versnepering den bo partido. Nos ta bai tin aki rato pa un nor, si tur kos ta bon, mi ta mira microfon pafó di parlamento kaba, nos lo haña e promé deklarashon di Gerlin Cruz riba su retiro i su tras nos ta pendiente pa haña e reakshon di señor Mike Eman di avp i otronan relashoná ku e desaroyo aki. E ta un situashon kaminda ku strategia polítiko grandi, mi ta sinti ku e hóbennan tin den nan mente ku mi ta lanta un partido anto Mi ta bai ku e votonan. Atrobe Otmar Oduber a pensa meskos. Otmar a pensa 4000 voto di mi, tantu di Marisol, tantu di Andin, na konta nan, nos ta subi ku 15%, nos ta koi tur voto di mundu. Realidat. Historia a demostrá ku esei no ta e kaso. Ora ku por a lanta, Andin a haña sla di su bida, Otmar a haña sla duru, Marisol a haña sla duru. E úniko ku sí mester bisa su tras di bia, ku e último Elekshon Marisol a demostrá ku e ta kapas di bounce back hopi duro. Di mi di 400, 500 voto bai te 4000, un koko nunka hamas a pasa segun mi den historia politiko di Aruba. E ta ota bou nòmber di Marisol. Un fuente a bisa nos ku Gerlin a topa ku Miguel Manzur na Merka, na Miami, pero esei pa nos e ta un nos tin prueba. Nos tin prueba. E ta mane sabu. E persona, muchanan ka bai La Salle College mester ta kòrda Sabu. Sabu ta tin un Kisas si. Kisas no. Ta ta kanta kisas si, kisas no, ke men nos no sa, nos no ta tei. Pero awor nos ta sa. Pero nos ta sa awor, si puntr'é. Si, si ta bèrdat, e konta, si ta bèrdat. Echo ta ku tin hopi reunion tumando lugá Di parti Marisol Lopez Tromp ku hendenan nobo, Miguel Mansur ku hendenan nobo, mep ta bezig ta tira liña pa wak ken nan por wanta, pasobra ultimo, spit nos por keda sin komentá. E ultimo reunion ku avp a keda sin presentá bai kas trempan, tur hende bai kas bai bai entiero bai kas trempan, nan a laga Gerlin atras ku señora Mervin White atras. Nan dos so a wanta sla te un or di mardugá den reunion, segun ta reunion di presupuesto of ta reunion di maneho di gobièrnu ku pobresa etcetera. Den e reunion ei, Evelyn Wever Croes, minister president, a lastra avp, el a bati nan, seca nan na su antoho pasobra nan ta tey, nan a perde pa default. Pero el a defende Gerlin. E meu Gerlin que el a lastra tur tempo di tur tur soort di cos. Cu tu famia, cu Su Kiko. famia, cu casá, cu gai, cu ki. Awor el a defende. Dicon bo ta kere? Pasobra e freyaje a cuminsa, e sa cu Gerlin ta bay a hopi mas voto cu Xiomara Maduro, ke men el a cuminsa frey. Kuminsá tira e liña. Mane Yanchi Trump di bo liña mester ta na awa pa bo gara algo. Awel mep a tira su liña riba Gerlin. Pero Gerlin un ke morde. Ta mane Spit ta bisa konstantemente piská no ta boka será. Awel Gerlin ta boka será. Den e reunion ei. Pero nos ta konsiente ku tin hopi lobbymentu. Kaya ta papia ku ta bai lanta un partido nobo e siman aki. Kaya ta papia partido nobo tin lanta e siman aki. Awor mi sa si Gerlin ta tras di partido nobo of Gerlin tambe ta bin ku partido nobo of tin otro hende den partido. Kaya ta papia tambe ku partido PPA tambe a tira liña na awa riba e kandidatonan ku tin ifo. I ta no ta solamente Ryson Santos i Gerlin Cruz, nos skucha otro nòmbernan tambe di hende ku hende ta bisa ku nan ta mira moveshonnan polítiko. Atrobe ta kisas si, kisas no. Pero nos sa tambe ku Chris Romero, eks ministro di mep, tambe tin interes pa sigui den polítika. Tabata ta ta bisa ku e lo a papia ku avp, ku ku e lo bai riba lista di avp. No, e lo a papia ku avp si, esei ta konfirmá. Despues mi ntende nada mas. Awor ta papia ku aparentemente I awor ta bisa papia ku Otmar. Otmar ta biniendo ku un team, e ta biniendo ku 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 un partido. E di ku e ta bai hasi, e ta bin bèk pa hasi loke e ta hasi mihó, ku ta politik. Pasobra den negoshi kos no a kana bon. Ante ora ei e ta bai ku. I manera ta bisa, Marisol ta e úniko ku a kai i bai bèk ariba manera un bala di jaks. Ke men den politika na Aruba no tin herexamen. Ora bo kuminsá kai bo no ta lanta bèk mas. Pero mester keda bisa, Marisol Lopez Tromp a kibra e tendensia ei. El a kibra. E ta e único. Bon, e tin basta tempo ta bai atras. Marisol Tromp, Di 4500 ta kuantu el a keda bin abou, bin abou, bin abou. El a keda bin prome ke seis. Mi tin, mi tin, mi tin su storia akinan serka di mi asina aki. Pasobra bo den e dianan aki ku tin yen di bulamento di kurá, bo tin ku wanta e storianan na na un handgreep einan mes. Ke men e laga mi mira akinan tokante Marisol Tromp. Pa bo komprendé e storia, Marisol Lopez Tromp a nase dia 28 di sèptèmber 1969. Den su karera el a okupá e puestonan di presidente di parlamento, ministro di infrastruktura sosial i enseñansa i alabes vise-minister-presidente di mep. El a bira e miembro independiente den parlamento despues di sak'é for di partido mep na 2010. Na aña 2013 el a uni na partido Arubaanse Volkspartij, avp, i na 2017 a partisipá den elekshon ku partido Pueblo Orguyoso por. E ta kasá i e tin dos yu muhé. Marisol Lopez Tromp a start su karera ku mep, el a haña 1538 voto den su promé salida na aña 1997, ke mas ku Gerlin. 1538, masha poko hende ta sali ku asina hopi voto. Duna Cesar loke di Cesar, oke? Na aña 97, segun mi awo, Marisol ta e politico cu mas aña di experiencia den Staten, si manera mi ta wak aki. Mil nuebe, diesnuebe noventa i shete el a cuminsa cu 1538. Ok. El a crece mas ainda na 2001 ora mep a gana y a bay su so den gobierno y el a yega na 4709 voto. Esey ta ora mep a tenta gobierno pa prome bes nan so cu 12 asiento. I esei ta su rèkòrt. Na 2001 Marisol a kiba rèkòrt ku 4709 voto riba su nòmber. Na aña 2005 el a kai un poko i el a baha na 4392. Pero djeinan problemanan interno den partido a kuminsá. Nan a yam'é bo ta kòrda Brudo de Kip, Nelo di Ber bisa Brudo de Kip. Ta nos mester a bisa pa fo'i misa di Brazil ora ku nan bai resa Pa Boshi. Pa Boshi. Ku e biaha aki atrobe tribon no a komé. No ta asina bo ta ku bisa. No, pasobra el a, nan a resa pa boshi ku a bolbe haya problema ku boto. Anto nan a haya boshi, anto nan a bai hasi un misa pa gradisimentu. Gradisí. Anto ei for nos a haya Nelo di Ber. Nos a, ei for nos a hañ'é no, kòrda bisa, komedó di webo nos a ki galiña ta pasa. Nos a sinta ora ward'é drenta, ward'é sali, kòrda kòrda bon no, e hende mep no gusta nos, ke men e kordinadornan ta prepará pa nos hañ'é, nos mester keda para banda di outo. Segun mi ta nos amigo Osro a fix e De feliz interview. memoria. De feliz memoria. Osro cu nos brother, e di cu nos ora Nel sali ta papia. Y ta nos so ta tey. Ta Patrick cu speech di fo, paso ora cu ta noticia importante, bo no ta haya miembronan di prensa chupador di gobierno. Nos semper tey. Anto ora nos entrevist'é, anto el a bisa den entrevista een broedende kip moet je Moet je met niet storen. Moet je niet storen, toch? Sí. Anto nos a bai pas'é na ATV. Tembe di boletin, e tembe di di celular bai riba Facebook, ta grabacion. Ku Carmelo Rojas ke ko bai te ATV bai edit pa pasa un boletin extra. Ok, te bi gobierno ta maria di bia. Esei ta na 2010, 2005 no. Ma bo sa ku nos no ta djawe, nos ta djaka bieu nos ta kaba. Pero e tempu el a baha na 4392 i 4709 el a bai 4392. Pero djeinan problemanan interno den partido i kaida di mep a kondusí ku na 2009 el a baha te na 2880 voto. Esei ta ora avp a drenta gobièrnu. El a bira independiente di mep i el a uni na avp pa e elekshon di 2013 i el a bolbe baha di 2880 el a baha na 1642. Mustrando un kaida grandi kompará ku su promé votonan tempu di mep. Awor ku el a pasa pa su di tres partido polítiko, esta partido por, su votonan individual a baha di mil te ku di 1642 voto ku el a haña tempu ku e tabata ku avp, el a baha te na 497 voto ku ta representá un kaida di 69.7%. Di otro banda, ta parse ku den elekshon di 2021 e polítiko a nase di nobo i a krese barbaramente den elekshon di yüni. El a logra 4191 voto individual den elekshon, ku ta representá, bai bèk na 497 ora ta ku por, un oumento di 743%. Dus, p'esei mi ke bisa e hendenan, tur e bukinan di historia polítiko ku boso tin, tira nan afó den prullenbak, pasobra nan no ta sirbi mas. I esaki loke pasa ku Marisol, mi rumannan, mester ta un señal pa tur hende i pa tur partido na Aruba, ku nos no por sigui mas den e tendensia di, ah no, si Marisol a kai fo'i, magina bo, na 2001 ta su rèkòrt. 4709 voto. Anto el a keda kai, kai, kai. Ke men si bo sigui buki di politica di Oranjestad, esei ke men ku ora un politico ta kai, ta kai so e ta keda kai te ora e muri. Awel Marisol a yega te 497 voto, e e kaida di mas grandi i e record mas abou den su historia, pasobra el a kuminsá ku 1538. Den elekshon ku por el a yega te 497, nada! Anto e bai den elekshon 2021, aña pasá, dos aña pasá, ku un partido kompletamente nobo. Kabi lanta, partido mas, el a tum'é over for di Holmo Henriquez, i el a haña riba su nòmber 4191 voto, ku ta e di tres rèkòrt despues di 2001 ku 2005. Ke men, het kan verkeren! E por, bo por nase di nobo. Pero ban mira kiko di pasa den e siguiente tempu, pasobra no tin elekshon mañan. Ke men e e e e e e. I hopi movishon si. Bo por spera kualke sorpresa un ora pa otro, pero elekshon ta na binti binti sinku. Pero ku tin preparashon, ku ta moviendo, si. I ta bon pa nos, bo sa, bo bisa A, bo tin ku bisa B. Mi ta bisa bo ku Marisol a ranka sali ku 1538 voto, ku ta mas ku tempu Otmar a nase promé bia, ku ta mas ku hopi hende. Pero segun Mike tambe sali bon sali un bia. Mike segun mi sali ku segun mi ku 3000 segun mi lo sali. Pero promé sali, promé sali. Pero mi no por keda bo sin menshoná ku den e promé sali di Miguel Manzur e meneer ki a sali ku 2019 voto. 2019 voto. Un chombo ku ta biba na Aruba, bin fe Merka, leu leu skibi un press release, pero el a hiba un kampaña duru ku kontenido, el a sali ku 2019 voto. Bale la pena menshoná e koni, pasobra si bo bai den buki di politika, nan ta bai bisa bo no por, no ki mishi, tur kos por awendia. Meskos mi ta bisa bo, Marisol a sali ku 1538. Krese e 4700, kai te 497, bai bek te 4100. A tabatin Miguel Manzur tambe ora ku a lansa su mes ku 2019 sin ku hende konosé. Awoki ku tur e añanan ta pasando i a tin banda un oposishon fuerte, ta di spera ku den un siguiente elekshon e ta bai krese atrobe. I awo e sa ku e kos ta bai. Ke men mester wak kaya den e siguiente temporadanan ku ta bai sigui, pero. Um, tin ku menshoná ku, hepa! Hepa! Esaki ta un portret ku ta papia mil palabras, Piet. Un ta na Miami, si no spanta. Esaki ta na Kòrsou. Esaki ta na Kòrsou i nos a pone kinan e amor a kuminsá. Kinan ta e promé flechazo di Miguel Manzur. E Cupido, pau! Aki, aki, aki nan ta bisa. Aki ta e promé basilon. E promé basilon. Pasobra promé ku. Piropo, piropo. Promé ku bo basilá duru, man, es pita bisa bo tin ku at least tira un piropo. Bo sa manera tempu nos ta bai skol, bo ta bisa mucha muhénan manera, Ambo dushi, mester ta tin un pleito den shelu. E ta bisa bo dikon, bo ta bisa, Oh, pasobra mi ta mira manera un angel a baha den abou, e angel ta bo. Ta komo manera muchanan ta zut, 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 manera un saki te den awa kayente nan ta smelt. Pero mi ta kere un piropo asina aki Miguel Mansur lo a tir'é na ingles. Kaminda ki ta papia mihó, anto bis'é un kos sinan na Kòrsou i awe kaya ta papia. Ku nan a topa na Ku nan lo a Merka, topa na na. Wynwood, kaminda tin e murayanan pintá. Hesus, bo bo tin asta e e siudat, e bario. E e e E si, e área, e E se área. llama Marbense, Marbense, bo ta na Miami, tira un bista pa nos, paso nan ta forman, Wynwood. nan ta formando gobierno na Wynwood, Marbense. Walls, bisa kiko, e nan, e bandanan. Marbense ta drumi na Brickell Bay nan, ruman, bai ban di Wynwood, pero awor ta lat kaba, paso ya Gerlin ta na Aruba kaba, Nan bisa bo na unda i precies, pa te bo no, ku e pa ta bo bai no ha, papia, na Wynwood Walls and Art District, El na a bisa Miami. un ora i Un ora ta papia di un ora i kuater, nos ta pendiente pa nos haña e promé reakshon i manera bo sa mèrdia asina aki ta hende. Ata, polis tambe yega pa kita Marcos di nan. Polis a bin nan bin tira un control pa wak pa e Ta politiconan. polis ta ta? No? Ah, ma kere ta polis ki bin patras. Ah, ma ta. Ah! Ta ken ta? John Watts, John Watts. John Watts, el a bira polis tambe? E ta ta coordinador un tempo di minister, di varios minister ke men. Asina el a bira polis tambe, un ta porta ruman. No, ma kere mo wak shirt ku polis Mi tambe wak mane polis ki bi patras, pero no, no ta polis no. Por ta ta skibi, ate, hala e camera nos wak no. E ta para net den, no den e camera, pero nos wak kita skibi. Nos ta wak S, nos a kere ta polis, bo ta komprende? Pero no ta polis. Pero en todo caso, nos ta pendiente pa nos haña. Pasobra henter Aruba ta pendiente pa scucha, check con ta ke views no. Gerlin. Pa scucha Gerlin Cruz, kiko te, kiko te, anke ku den su carta el a medio skibi kaba kiko a pas'é y ku mas bien esaki ta e. E ta bisa incidentenan manera esun cu parlamentario Mike de Meza ca defende y a regla un cos ruimo pa Eddie Briesen di mep y tambe cu den e partijbijeenkomst diesshete di april ultimo e dia ey ta dia cu eigenlijk despues di nan Ryson Santos a sali y hopi e tempo a pensa cu Gerlin lo sali hunto cu Ryson pero e ora e no a sali despues di diesshete di april pero el a warda bay Wynwood Anto anunsiá su retiro awe diesinku di mei. Selebrá Dia di Mama ayera i awe el a el a hasi hopi kos den fin di siman. El a manda un post ku ta bisa ku e ta na Miami i el a aklariá tambe e sushedatnan di di Evelyn Wever Croes ku ku tur e frakshon di mep ku ta bisa ku e no mag drenta Merka. Anto nan a purba krea un senario manera ku ta algo malo òf tin un investigashon riba dje òf e ta un kriminal ku no por drenta Merka. Kaminda ku simplemente el a bisa tempu ya kaba e no a vakuná. E no ta kere den vakuna, anto si bo no bo vakuná bo no por drenta Merka. Te siman pasá ku nan a kita e e e komo ta bisa e regla ei. Pero e tempu nos a bisa. Dos parlamentario por drenta Merca pasobra nos amigo Tevreden, Hendrik Tevreden, tampoco no a vacuna y tampoco no por drenta Merca. Pero claro, esey mep no ta bisa, ta bisa bo esun di avp so, no esun di nan. Awor no ta nada malo, director di hospital nan a sali publicamente bisa cu e no ta vacuna. Mi casa tampoco a vacuna, Tin hende cu no ta vacuna. Awel, E hendenan ku si ta kere nan vakuná, nan ta por bai unda nan ke. Esunnan ku a skohe pa no ker vakuná ta nan pleno derecho, bo no por obligá un hende. Anto di e a disidí ku no ta vakuná, anto di mep a purba bendé ifo ku e no por drenta Merka. Anto di den fin di siman el a bai pa e bisa ku e ta na Merka pa chèrcha tevreden i tur e otro mucha mandanan ku tin hopi ménos voto ku ne, chèrcha nan un tiki, hasi nan kai hòt. Anto bisa tambe ku el a bai Merka awor pasobra awor ku e no no ta rekerí mas e e e asuntu di vakuna i tambe ku lo a bai pa pensa kiko e ta bai hasi. Entonces el a bai te na Wynwood, anto kaya ta papia ku pa kasualidat el a dal den Miguel Mansur i banda pero nos no tin konfirmashon ainda. Ora e sali awor nos lo tende si bèrdat ta ku partido Akshon 21 e lo ta bayendo awor aki. Den politica, aunke cu dor cu no tin eleccion mañan, mi nos no ta verwagt cu ta bay bisa awe caba cu cua partido ta bay, pasobra the coast is clear, no? Awoki mep lo ta lo ta porta habri. Un chèns pa nan bula Xiomara Maduro ku ta ku ta impopular. Miguel Manzur, klaro, ku ta nobo, lo tin porta habrí. Bo tin e partido mas lo ta porta habrí di di Marisol Lopez Tromp. Bo tin partido Raiz lo ta porta habrí. Kaya ta papia ku PPA tambe lo a reach out na hendenan nobo. I mas ainda kaya ta papia ku chèns ta grandi ku e siman ki un partido nobo lo establesé riba nos isla òf lo lanta un partido nobo riba nos isla. Segun mi Marco ke papia ku nos ki Marco abo me para pafó na parlamento ei bo ta skuchando algo ruman kiko kaya ta papia pafó di parlamento pa nos tende anke nan ta yegando bo Ata tras. Luzaris bo tras ei. Asina pues Patrick Speed nos ta pendiente aki di locual ta Gerlin Cruz el a net pa bisa net pa duna e cue parce net el a sali mesora tambe pa nos tras ki nos ta wardando demas medionan di prensa tambe nan caba di set up pa asina aki nos por tambe haya e prome declaracion di señora Gerlin Cruz manera bo mes a comenta un carta cu a wordo manda na diferente medionan di comunicacion Den transcurso di oranan di mainta durante e reunion publico cu ta andando aki na Parlamento pa locual ta e inkrimping di locual ta e budget di entre otro Saba, Stichting Algemene Bejaardenzorg Aruba. Naturalmente full e atencion e ora a cambia durante e reunion publico. Nos a reach out tambe na lider di avp señor Mike Eman pa haña su comentarionan te con leu cu nos sa. Nos no a logra di haña di su banda tambe riba locual ta e situacion aki. Mientras caba nos ta bay aki rato scucha e palabranan di señora Gerlin Cruz como miembro independiente di Parlamento y sigur varios pregunta cu nos tin pa asina aki nos haya diferente contesta riba locual ta e anuncio aki cu ya caba varios dia caba tabata wordo specula pero despues di algun siman por fin tin un claridad Riba lokual ta bai ta e siguiente pasonan di e politiko hoben aki riba e ku tabata riba lista di avp. Señora Cruz, bon tardi, nos ta bibo den Enfoke, bo guia, komo tambe na Dutch Caribbean Television. Konta nos bo prome reakshon. Sí, bon tardi na komunidat di Aruba, na miembronan di prensa, masha danki pa boso presensia. En bèrdat ta asina ku último biaha ku nos a tabata tin e oportunidat pa por Komuniká ku komunidat na e forma aki, mi a informá ku tabata tin vários desaroyonan ku òf insidentenan ku a tuma lugá unda ku mi persona lo a pidi komunidat tempu i komprenshon pa mi por a hiba kombersashonnan interno serka famia ku partido den kombinashon ku partido i famia. Mi ta kere pa un. Pa por tin mas klarifikashon i tambe nos por kombersá ariba posibilidatnan òf kon nos por wak ku lo por tin kontinuashon di traha. Klaro, mi por ta desplegando mi trabou pero sin e sosten di esnan di mas importante den mi bida mi no por kontinuá e desplegá e trabounan aki. A dura por lo menos un tiki mas ku awoki tres siman i algun dia ku en bèrdat mi por garantisá pueblo di Aruba ku mi a tuma amplio tempu pa kombersá den seno familiar, den huntu ku mi sostenedornan. Mi a tuma tempu tambe i duna oportunidat pa partido i lider di partido por yega serka di famia i esei no tabata algu deskonosí, e komunikashon ei semper tabata bon en todo kaso i nos a kombersá dianan, orasnan i na sierto momento mi tin ku kompartí ku komunidat ku tabata difísil pa yega na otro, tabata difísil pa komo hóben polítiko ku e siman aki netamente diesnuebe di mei na 2017 mi a anunsiá mi mes ofisialmente komo kandidato polítiko ariba e lista di partido avp. Mi a konkluí despues di seis aña tabata tin hopi desaroyonan den e último seis añanan aki. Ku mi no ta haya mi mes mas den e vishon, pensamento i e forma di hiba politica ku partido den momento aki ta eskohe pa tin. Nos a purba por medio di kombersashonnan pa wak kon nos por yega na otro, kon nos por papia di kambionan drastiko ku lo por refleha no solamente na komunidat pero tambe por laga nos komo hobennan Sinti nos mes tambe cu tin e espacio pa un otro voz y pa un otro pensamento den partido. No ta desconoci cu tin un division hopi grandi den pensamento y kisas generacionnan, hobennan y tambe. Koleganan ku ya di partido, na e momento aki eks koleganan di partido ku tin hopi aña den partido, tin un diferensia hopi grandi den forma di wak tópikonan, den forma di wak sierto maneranan di hiba polítika i esaki a keda ta kresiente e último seis añanan. Lástimamente òf lamentablemente nos no a logra yega na otro òf en todo kaso mi persona no tabata kombensí ku kambionan drástiko lo por tuma lugá por lo pronto i no a keda mi nada mas ku tuma un desishon final di kiko mi ta kere ta mihó pa hasi pa lokual ku ta mi futuro komo polítiko na Aruba. Den momento aki Aruba ta pasando den situashonnan no fásil. Nos tin akuerdonan ku Hulanda, nos tin situashonnan finansiero hopi difísil. Awe mes nos ta tratando un aspekto di lokual ku ta e problema finansiero ku Saba ta haya su mes aden. Un reto masha grandi mes ku nos tin den momento aki ku vergrijzing na nos pais, ouderenzorg. Anto na sierto momento nos tin ku realisa nos mes, vooral ora ku bo ta drenta den e arena politiko komo hoben ku un pensamentu diferente ku nos tin ku laga los un rato di kulpa ken tabata fout. I ken ta hasiendo lo inkorekto, pero tambe purba enfoká na e momento aki kon si nos ta bai por purba solushoná problemanan, retonan ku Aruba tin, pero tambe laga un otro bos resoná den polítika na Aruba. Ta lamentabel ku tabata tin insidentenan ku a tuma lugá despues di tur e desaroyonan ku mi ta menshoná durante último añanan. Tabata tin insidentenan hopi fastioso ku a tuma lugá último simannan ku na sierto momento el a Ta si rekerí ku mi mester pensa si mi prinsipionan komo persona por ta negoshabel pa mi por mantené mi mes den e situashon ku mi tabata aden den partido. I pa mi esei tabata algu ku mi no por a en todo kaso bai djakuerdo kuné. Mi prinsipionan komo persona, m'a drenta den polítika i bo no ta bai kier pèrdè bo prinsipionan komo persona nunka i esei ta lokual ku ta den e kaso aki mi ta sinti mi mester atené mi mes na dje. Mi no por atachá nan i pa mi tabata situashonnan ku ya no aseptabel mas. Mi ta gradisí inmensamente na tur esnan ku a forma parti di e deliberashonnan, kombersashonnan e último tres simannan. Mi ta gradisí boso komprenshon. Mi ta gradisí pueblo pa kere pasobra mi ta konbensí ku pueblo ta kere ainda ku Aruba por tin un aire fresko den politika. Aruba a demostrá den resultado di elekshon for di e partido ku mi tabata forma parti dje na 2017 di a duna sosten grandemente na hóbennan ku tabata riba e lista e momento ei. Na 2021 tambe tabata tin kambionan ku a tuma lugá riba e lista ku mi tabata forma parti di dje unda ku a duna hóbennan tòg un lugá mas prominente ariba e lista. Pero no solamente e imágen di duna un hóben un lugá prominente riba e lista ta lokual ku ta bal, pero sino tambe e kontenido di e hóben, e kontenido i e pensamentu diferente ku nos mester respetá ku ta eksistí, nos mester por sa di manera nan ta bisa na ingles embrace esaki. I esei no tabata e sintimentu ku mi tabata tin mas na sierto momento den partido i no a keda mi nada otro pa tuma e desishon awe di ku mi ta kontinuá komo miembro di parlamento sí, independiente pa Aruba i ku mi kier hiba e bos i mantené e bos halto den polítika pa Aruba ku kontenido. No un atake personal, no kulpabilidat, pero sino un polítika i un aire diferente pasobra mi ta kere i mi ta sigur ku Aruba tin espasio pa esaki. Sra. Cruz, ora bo papia di bo achterban, ora bo papia tambe di locual ta bo famia, nan ta para tras di e decision aki. Bo achterban tabata pone un tiki toch wel fifty fifty, famia ta bin for di un seno avp basta fuerte, nan ta sosteniendo bo den e decision aki. Mi ta sumamente agradeci pa e sosten cu mi ta ricibi. Mas cu claro den un decision asina grandi, un decision dificil, e no ta facil pa bo tin vooral Personanan ku, manera Marco mes ta menshoná, un famia ku a lanta en bèrdat den e partido einan, no ta fásil pa nan tampoko por tuma un desishon awe mañan pa bisa no, bo sa, mi ta bai ku un kambio asina òf mi ta tuma e kambio di un dia pa otro. Lokual pa mi ta sumamente importante ta pa sa ku nan amor i nan palabra pa mi ta inkondishonal ku asta si nan no ta kisas kompletamente di akuerdo ku e desishon. nan t'ei pa mi i nan lo duna mi e sosten ku nan lo ta willing pa duna mi. I esei pa mi ta lokual ku ta bal mas. Laga mi reiterá, e desishon aki mi so no a tum'ele. Mi a tum'ele ku e sosten di personanan mas importante pa mi den bida i den nan, ku nan, huntu ku nan awe mi ta sinti mi mes pará akinan. Pa lokual tambe tabata bo biahe na Merka i papia ku bo a topa ku algun lider polítiko kaba, bo por konfirmá o desmintí e notisia aki? Laga mi kuminsá na bisa ku den e último simannan mi a tuma nota ku tabata tin ya hopi notisianan ta sali efo. Laga mi kuminsá na menshoná i ta kere ta hopi importante pa pueblo sa. Ku mi futuro den politica den momento aki mi lo bai tuma mi tempo awor pa evalua kon mi ta bai kontinua. No tin ningun palabrashon, no tin ningun negosiashon, mi no a topa ku ningun persona na Merka tampoko, pero ta parti mi ta kere tambe di politica, ta parti un biaha mas di kosnan ku ta wordo papia, krea, tin biaha asta bo nomber ta wordo atacha, bo por wordo difama pa notisianan ku ta sali na e forma ei. Pero absolutamente cu no. Awor aki mi unico trabou ta pa continua representa mi pueblo y mi comunidad den Parlamento di Aruba manera debe ser. Nos tin hopi reto, nos tin hopi topiconan den momento aki cu nos tin cu papia di dje y pueblo a escoge mi pa ta nan bos. Pueblo a escoge mi pa ta den nan representacion den Parlamento di Aruba y esey ta mi enfoke den momento aki pa continua na desplegá mi trabou manera mi a bin ta hasiele i mas ku klaro den e término benidero mi lo ta evaluando kiko lo ta e mihó desishonnan pa tuma pa mi futuro komo polítiko na Aruba. Den e desishon tambe Gerlin bo ta bo tambe ta bai trese dilanti bo punto independiente partido ke kisas bo ta bai partido, bo ta bai pertenece na un partido existente, pero abo tambe e ta bai cu bo, bo puntonan cu bo ke trece delante, bo bo manera di di pensa y di actua tambe? Mas cu claro n'e momento aki locual cu pueblo ta interesa ta pasa con ta bai atende cu e problemanan y e retonan cu nos ta biba aden. Ta pasa den desaroyonan politico manera cu a pasa n'e momento aki ultimo un luna cu por crea of tin discordianan den partidonan politico, pero nos no tin cu lubida cu nos ta kinan pa pueblo, pa comunidad, e interes general y no e interes di un partido politico. Y n'e momento aki esey ta mi trabou y mas cu claro esey ta bay ta parti di locual cu mi tin cu desplega pa pueblo con nos ta bay atende cu locual cu ta retonan y solucionnan cu reto pa pueblo kier wak pa nos pais Aruba. Nos ta bibando den momentonan no facil. Nos ta bibando cu retonan grandi. Nos ta bibando cu un acuerdo cu Hulanda. Nos ta realisando nos mes cu e forma cu e acuerdo aki a wordo palabra no ta e forma cu ta bezig ta duna e resultadonan cu Aruba mester. Nos ta realisa cu nos mester crea miho netwerk na Hulanda. Nos tin cu bay lobby cu Hulanda. Nos ta realisa cu tin reformanan fiscal cu a tuma luga cu no ta e miho reformanan fiscal den momento aki pa Aruba, cu tin comerciantenan ta sufri pa motibonan di e reformanan aki. Laga nos cuminsa papia si nos tin cu simplifica tur e heffingnan fiscal cu nos tin na Aruba. Ta temanan cu n'e momento aki Aruba mester tin personanan cu kier laga los un rato di e politica di culpabilidad, di e politica di tradicion manera cu nan ta yam'el. E politica n'e momento aki di contenido, e politica di at least ban ta honesto cu pueblo, kico si por y kico no por. Y esey ta parti mi ta kere di mas importante pa hisa e nivel di politica na Aruba den Parlamento di Aruba y laga los, mi ta spera, di division y difamacion politico. Aruba merece un comunidad nobo. Aruba merece un comunidad uni. Esey ta locual cu nos tin cu traha riba dje. Nos a dividi e pueblo aki pa mucho aña largo vooral a base di motibonan politico. Y na e momento aki a wordo crea un division tambe di generacion bieu, generacion nobo, generacion di experiencia. No, e ta a base di reconoce cu tin diferencianan di pensamento y por tin diferencianan di pensamento. E ta aceptabel pa tin diferencia di pensamento. Nos tin cu brasa e diferencianan y wak con nos ta yega na otro y nos no por werk e diferencianan aki tegen. Na cierto momento e ta bira un situacion cu ya bo no por traha den dje mas. Y mi a tuma e decision den e momento aki, manera mi a bisa den mi carta tambe, lamentablemente mi no tabata reconoce mi mes mas den e vision di e partido y mi no tabata reconoce mi mes mas den e forma. di hiba polítika den partido i m'a tuma e desishon aki manera ku mi a anunsiá. Herlin, den e promé konferensia di prensa nos a ripará ku Herlin a bin den konferensia pero e no a bin kon algo kla den su man. Awor aki nos a haya ya un informashon ku el a entrega un karta pero e punto ta o e pregunta ta Herlin haya presion pa tuma e desishon? Tabata tin hende ku kisas ta presioná pa hasi esaki segun loke nos a haya informe? No, absolutamente ku no. E desishon ku ami a tuma no ta ami a tum'ele mi so. E realidat ta ora bo ta tuma un desishon. No ta bao ningun sorto di preshon. No, absolutamente ku no. E desishon, na momento ku bo ta tuma un desishon asina impaktante pa bo bida, pa bo karera polítiko, bo tin ku realisá ku bo no a drenta polítika pa bo mes, bo a drenta polítika den representashon i den konfiansa di e personanan ku ta kere den bo. Bo tin ku tuma bo tempu ku ta personanan ku tabata sostené bo from day one. Bo tin ku tuma bo tempu pa kombersá a sabiendas ku kisas no ta tur persona ta bai ta riba e mesun liña, pero bo tin ku tuma bo tempu pa konsultá paso sin nan bo no por tin un kontinuashon tampoko den polítika. I na momento ku mi a sinti, na momento ku mi a realisá mi mes, al final e desishon ta di mi, pero mi a realisá mi mes ku mayoria di esnan ku ta para banda mi, para mi tras, ta pensa i ta sinti na lokual ku ami tambe ta sinti, mi ta kere huntu nos por konkluí ku e orinan mi lo mester tuma e desishon ku mi kurason ta biba trankil kuné. I na sierto momento e desishon ei. Yega na bira ta locual cu mi a tuma awe. Pueblo, mi ta kere, merece honestidad y den tur honestidad mi ta comparti awe kico tawata e situacion, con el a desemboca su mes den e ultimo simannan y mi a bolbe bisa, partido sa, lider di partido sa, mi a duna tur espacio e ultimo tres simannan aki pa tur combersacion cu kier of por a wordo hiba, a wordo hiba. Ku partido, esunnan mas serka di partido, ku famia, entre famia i partido, entre famia i lider di partido, kisas hopi persona info tabata en espera, tabata puntra, Gerlin ta bezig, Gerlin ta bai tarda, ki. No, m'a tuma mi tempu trankil pa un desishon ku ta asina impaktante, no solamente den mi bida, pero den bida di e komunidat aki, den politika na Aruba, no ta un desishon ku bo por tuma awe mañan. I na al final esaki ta e desishon ku a wòrdu tumá. E motibunan grandi ku bo a menshoná tabata integridat. E porta ta keda habrí pa sinta òf pa un eventual partido ku señor Otmar Oduber ku aparentemente ta di lanta. E ta algu ku e ta un opshon? E ta porta habrí òf porta será? Públikamente mi a pone un post riba Facebook djabièrnè último i mi ta reiterá e úniko pais ku ami ta forma parti di dje, Ta e isla aki Aruba. Ningun partido politico. Y mi ta kere cu esey mi ta confirma y mi ta desmenti esaki. Señora Cruz ta mira su ideologia politico, cristian democrata, liberal, social democrata, con kico kico ta e kico lo ta interesante den otro partido awor pa señora Cruz? Manera cu mi a afilia mi mes na un partido cristian democrata. Esey ta e realidad. Na cierto momento nos ta wak cu ideologianan politico y e forma cu bo ta comunica ideologianan politico awendia a cambia tambe. E pensamento den vooral mi edad, mi mi grupo di generacion, por ta un tiki mas grandi tambe, nos ta hopi mas progresivo na e momento aki cu pensamentonan y mundo mes ta exigi nos cu nos no por keda wak nan wak cosnan no progresivo pasobra mundo ta adelanta y desaroya su mes den un forma asina acelera cu nos no por keda atras. Laga mi reteira, mi ta kere cu nos no mester lubida for di unda nos ta bin, cu nos tin e, en todo caso, locual ta e aspecto cristian den nos, democrata den nos, pero tambe nos tin cu eventualmente cuminsa tuma decisionnan cu ta mas progresivo y liberal pa e pais aki. Señor Cruz, dikon a warda te awo pa tuma e desishon? Dikon no a hasi el e ora ku por ta a hasi un huiszoeking na kas di señor Sievinger? Òf aña pasá promé ku elekshon na binti binti un ku tabata tin ya kaba rumores nan ta sirkulá ku tin un deskontento den e partido avp. Dikon tòg a warda tur e tempu aki pasa i tuma e desishon pa pull the plug te awo? Laga mi retirá i mi ta kere ta hopi bon ku Marco ta trese esaki dilanti. E echo netamente no ta e kaso di señor Benny Sievinger en si. Manera ku mi a bisa den mi den mi den mi karta tin hopi aspekto ta hunga un ròl pa mi a yega na e desishon aki. Mi a bisa den mi deklarashon den último entrevista mi ta gun señor Sievinger ku e la haya den e kaso aki un sentensia mas na su fabor, pero tambe mi tin ku rekonosé komo polítiko ku tin un mensahe hopi kla den e kasonan aki i tin un persepshon ku ta Eyfo biba den politica na Aruba cu corupcion ta algo cu ta colga ariba partidonan politico y nos tin, e no ta solamente percepcion, e ta un hecho tambe cu nos tin cu papia di dje y laga los di dje. No ta desconoci cu den partido, y no solamente mi persona, tawata tin varios persona cu tawata di e mesun opinion durante e ultimo simannan y ultimo reunionnan cu a tuma lugar. Anto. Laga mi kuminsá na bisa tambe ku na momento ku mi a forma parti di e partido polítiko aki, ya, mi no tabata parti tampoko di lokual ku a sosodé na promé ku mi a hasi mi entrada. Mi ta kere dignamente den lokual ku nos sistemanan hudisial mester a duna e oportunidat pa e situashonnan aki enkaminá nan mes, pa e kasonan aki enkaminá su mes. Señor Sievinger tabata tin tur derecho pa enkaminá su proseso. E tine ainda pa kontinuá awor aki den hoger beroep, pero esei no ta laga lòs ku na e momento aki bo tin un sentensia ku ta manda un mensahe bon kla na Aruba ku polítika mester wòrdu kambiá, ku nos tin ku laga lòs di e sistema di operá polítika na Aruba. I esei ta parti di diskushonnan ku a ser hibá último simannan kon mi persona, Otronan kisas den partido ta wak i kon tin gruponan ku den partido ku ta wak diferente. I einan ta kaminda ku ya bo ta realisá bo mes ku tin un gap masha grandi mes den pensamentu i diferensia di opinion den gruponan den partido. I si bo no ta rekonosé i bo no ta duna e espasio pa bisa wèl bo sa nos ta respetá ku boso ta wak e aspekto aki asina i anos ta wak asina i kon nos por yega na otro. Pero si no bo ta bisa no mi no ta djakuerdo ku bo anto mi ta purba di ya. Silen, no silencia bo, pero en todo caso laga bo wak cu den e partido aki ta un lia nos lo mester hiba, en teoria ta bira dificil pa nos yega na otro. Señora Cruz ta sinti cu lo ta atrae bo na un partido e ora ey ideologia, kico asina bo ora bo bay shop, bo ta imagina no ta mester bo bay shop pa posibilidades kico kico lo ta esun cu lo mas lo atrae Señora Gerlinde un partido? Mi no tin e palabra, mi no tin intencion e momento aki di bay shop politicamente, Marco. Laga mi bolbe bisa, mi e ta hopi apresura pa mi duna un contesta na e momento aki, pasobra na e momento aki mi ta bay evalua kico ta e siguiente stapnan cu mi lo tuma. Den bo evaluacion bo lo por comparti hopi mas tambe di e pensamentonan di kico bo ta wak den futuro pa locual di abo como persona na afiliacion na un partido politico. Ideologia ta importante si, pero tambe e forma di hiba politica y y locual cu bo ta bay trece adilanti, mi ta kere na e momento aki ta sumamente importante e aspecto politico, e cambionan politico cu Aruba kier y Aruba merece pa haya. Masha danki. Pues señora Gerlin Cruz aki anunciando pues su mes como miembro independiente di Parlamento di Aruba. Nos tin señor Mike Eman tambe aki presente. Nos a scucha di su declaracion. Señor Eman, bo declaracion despues di e carta di retiro aki di señora Cruz di partido avp. Hopi doloroso. Bo no ke perde un miembro di partido y sigur bo no ke perde un bon miembro di partido. Pa nos esaki ta un momento sigur ku partido kier a evitá di momento ku nos a mira ku e situashon aki a surgi i nos a invertí hopi tempu, hopi kombersashonnan riba diferente nivel direktamente ku esnan envolví, esnan rònt di esnan envolví i kada bes a pone Aruba padilanti komo e isla ku ta wardando riba un avp fuerte pa por defendé e nesesidatnan di e pueblo aki awe mas grandi ku nunka. Nos a sinti e inkietut awe mes nos ta den parlamento ku kasnan di nos grandinan ku plaka ta wòrdu kitá i ku inkietut. Ku por ta algun servisionan ta wòrdu kitá, servisionan ku ta afektá e kalidat di bida di nos hendenan grandi. Ke men partido avp tin un responsabilidat hopi hopi grandi. Pueblo ta mira den direkshon di avp. En todo kaso tur esnan ku ta preokupá ku e situashon i e ora ei e no ta e momento mas oportuno pa e partido ku tur hende ta wak den su direkshon hañ'ele ku e tipo di divishonnan aki. Pero tin bes nan ta sosodé den bida, bo ta hasi hopi esfuerso. pa por purba di evit'é, sigur dunando balor na e personahenan aki ku tabata envolví. Den kaso spesífikamente di Gerlin tabata mir'é komo un futuro importante komo futuro dirigente di e partido aki mes. E posishon di liderazgo diferente bes mi a ekspres'é na dje ku mi ta mira den su persona un di e persona ku lo por bai karga e responsabilidat aki i ku e konfiansa ei tambe a duna e espasio pa representá partido den tur forma, na tur nivel, den reunionnan na Hulanda, reunionnan na Kòrsou, reunionnan na Parlatino, den den frakshon, den den parlamento, a hasi un esfuerso grandi pa e bos di esnan ku tin un bista for di un perspektiva diferente riba diferente tema por ta tambe por haña nan lugá i nan espasio kompletamente den representashon di partido. E no a resultá e esfuersonan pa tòg mantené Gerlin den partido, promer tabata Ryson, pero esei no ta kita ku avp tin un responsabilidat por ta aun mas grandi awor pa fortifiká e partido, pa trese tur hende hunto ku tei ku e kompromiso real pa traha huntu ariba e vishon pa salba e pais aki for di e direkshon robes i pa e motibu ei awe nos ta akinan tambe atrobe pa defendé e kousa di nos pueblo, defendé e kousa di nos grandinan, defendé e kousa di e enfermeranan ku ta traha den kas di nos grandinan i na e mesun momento Marco atendé ku bosonan ariba un desishon ku sigur sigur nos lo no tabata ke pa bai e direkshon aki tantu a base di simpatia, kolegialidat ku Gerlin pero tambe ku ta bin for di un famia, un tronkon di avp. Nos por kòrda lider di frakshon Duque Cruz, famia Freddy Cruz tambe tabata riba lista di avp. Primer un trayektoria largo di kompromiso ku e partido aki, kompromiso firme sin duda i pa tur e motibonan aki lo nos tabata ke pa awe nos ta para aki pa ta parti di e anunsio o parti di konstatá e realidat fastioso aki. Pero tin un kompromiso grandi den partido pa tuma momentonan di reto i el a sosodé mas bes den e partido aki i mas bes avp diferente liderazgonan a konosé momentonan ku personanan ta eskohé pa nan motibonan bálido. Partido semper por diskutí si nan ta bálido òf no, pero no ta kita kada persona tin su derecho i a base di su derecho el a eskohé pa bai un direkshon. E ora ei e responsabilidat riba esnan ku ta forma parti di e partido ku e momento aki den historia di Aruba ta hasi asina un yamada na e partido, ku nos a hasi un yamada tambe na tur ku ta sostené avp, na tur nos koleganan, na tur nos aktivistanan, pa awe mas ku nunka nos uni, sera, forma un forsa grandi, pasobra nos tin un responsabilidat grandi, pasobra si tin un partido ku ta e protektor di nos komunidat na e momentonan aki, pa tur lokual ta bai robes den e pais aki, ta partido avp y si tin un partido cu tin e ingredientenan pa presenta e plannan di solucion tambe ta e partido aki y cu e sintimentonan aki tambe awe nos ta confirma un bes mas e compromiso grandi di partido avp cu nos pueblo. Tin mas descontento den e partido avp, nos por a tuma nota cu señor Ryson Santos Nasonamento a bay, señora Muzanine Wever a bay, señora Gerlin Cruz a bay, ta haciendo esfuerzo tambe pa impidi un exodus for di e partido. Si, semper. Na momento cu bo tin Nan ta bisa hopi biaha o tin un ekspreshon, when it rain it pours. Hopi bes ora ku algu asina sosodé bo ta haña un kantidat di momentunan asina i esei pa nos ta un responsabilidat tambe pa na e momentunan aki trese tur hende huntu pa sinti tambe ku na momentu ku e partido tin un reto i e pais tin un reto e partido tin un responsabilidat pa atendé ku e reto di e pais i un tin mihó forma pa atendé ku e reto Marco ta si nos por sera tur Hende huntu atrobe ku e vishon i e meta pa sirbi e pais aki i tur e trabounan ku nos ta hasi di formashon di hende nobo, di inkulká den esnan ku kier sirbi e pais aki e ideologia di bon komun, di kier sirbi e kousa komun di e pais aki, awe mas ku nunka ta urgente pasobra. ku si e pais aki ta konfrontando tur e retonan ku e ta konfrontando i e partido ku ta wòrdu yamá pa defendé e pueblo tin e retonan aki, anto rei ta importante pa kada un di nos ku ta karga e partido aki, tanto kandidatonan, liderazgo, pero tambe dirigentenan den barionan, miembronan, pa nos uni, sinti e yamada ku nos tin. I esei tòg mi tin ku bisa algu ku mi a sinti desde e momento ku e turbulensia aki a inisiá, ku den tur kos malo bo ta mira tin bes algu tòg ta surgi. Mi por a sinti seka hopi aktivista di e partido ku promé tabata pensa ku tur kos lo bai den normalidat i nan por ta un tiki no tantu aktivo. Awor mi ta sinti den aktivistanan di partido un kompromiso renobá pa uni ku e partido, fortifiká e partido, pa e partido por sali padilanti fuerte atrobe i esei ta nos responsabilidat. Señor Reyman, e mensahe ku ta yegando den e komunidat e ta un mensahe di un partido ku ta realmente kibrá, dividí i kon komo komo lider di e partido avp ta bai lanta e konfiansa den bo botadornan, den bo hendenan. Komo ta bai hasi esaki? Nos ta aserkando na un kampaña i bo bo integrante di bo partido ta saliendo di e partido. Kon bo ta bai lanta e konfiansa den e komunidat atrobe pa kere den avp atrobe? E ta hopi importante pa sa ku den nos pais banda di divishon ku por tin den avp tin algu mas grandi andando den nos pais. Tin un nesesidat grandi, un set, un gana, un sentido di inkietut pa Aruba wòrdu salbá di e gobernashon aki. I e forsanan ei ta bai hasi avp e partido mas grandi atrobe di Aruba. Pasobra e forsanan ei no ta representá den Mike Eman òf un kandidato. Nan ta representá di un pueblo ku di San Nicolas, Brazil, pa Sabaneta, pa Pos Chikito, pa Dakota, pa Santa Cruz, pa Paradera, pa Playa Pabou, pa Nort, pa Tanki Leander, tur skina ku mi ta kana na Aruba, mi ta sinti ku e pueblo kier wòrdu librá di e gobièrnu aki. Anto e forsanan ei ta bai hasi ku avp ta rekuperá for di e situashon aki i mi ta sinti e forsanan ei kaba. E dianan aki hopi den bario, ta den Nort, den San Nicolas, ayera mi a bishita kas di nos grandinan, mi ta sinti e apoyo, mi ta sinti e brasa ku e ta bisa, mi sa boso ta pasando den un turbulensia, pero e reto ku boso tin pa bai skapa Aruba ta bai pone boso superá e retonan aki. E señora Gerlin a trese dilanti ku el a kombersá ku e señor Eyman, bosonan a sinta den mesa, dialogá, nosonan no yega un akuerdo. Kiko a pasa ku kisas e punto di señora Gerlin tabata mucho pisá p'e partido o kisas e Mai no kier kisas dobla su man pa kisas drenta den un konbenio ku Gerlin mantenele den e partido? Kiko a pasa ke no ke bosonan no a logra yega na a un algo komun? Si mi tabata sa e kontesta probablemente nos lo a yega na un solushon. No tabatin un punto konkreto ku bo ta bisa bo sa un hende kier esei e otro kier esei anto no a yega na un akuerdo. Tabatin un sentimiento ku a ora papia hopi riba dje i finalmente Gerlin a tuma su desishon. Tabatin hopi kombersashon tambe ku personanan serka di Gerlin ku mi konosé, ku mi ta apresiá, ku mi ta atmirá. I nan tur a invertí tambe den buska e forma kon por yega na un pensamentu komun ku nos por a sigui manera ku nos lo deseá. Pero manera ta bisa tin bes kosnan no ta ful den nos man. Nos Kreador tin un propósito ku nos tur den bida. Por ta e kier pa un momento asina e partido tambe pasa den un momento asina di reflexion profundo, di reconfirma su proposito como partido cu e pueblo y e pais aki, e ta wordo poni dilanti di un reto asina. Y si tin algo cu mi por a siña di historia, cu avp a yega di pasa mas bes den momentonan asina, y no pa kita nada di esnan cu ta bay, pero cada bes cu avp a pasa den momentonan asina caminda cu algun persona a bay, Tòg e partido a haña bèk e forsa i a sali mas fuerte despues. Esei a sosodé diferente bes den historia di e partido. Ke men bo tin, na e mesun momento ku bo tin un momento di divishon i separashon ku bo ta pèrdè hendenan balioso, bo tin tambe ku den e pueblo e ta lanta un sentimiento ku, pero wanta un rato, esaki ta mi partido. Esaki ta e partido ku mester kana dilanti pa reskatá e pais aki. Anto huntu ku e sintimentu ei mi ta sinti ku e partido aki ta bai konosé un rekuperashon fuerte den e periodo dilanti. Pero e ta bai rekerí hopi trabou i responsabilidat di un i tur. Señor Eman, awor bosonan ta keda con cinco asiento den Parlamento. Esaki no ta representa algo negativo pa e partido avp? Dos asiento a bay, bosonan ta keda cu cinco. Sigur cu si. Shete ta mas cu cinco. En todo caso, esey ta algo cu partido tin cu mira tambe como e responsabilidad adicional cu ta bini ariba e coleganan den Parlamento, ariba e partido. Pero un bes mas, Ora ku bo tin retonan asina, bo ta krea un yamada den kada skina di e pais. E pais, e partido aki tin un historia largu, tin generashonnan di hende ku ta stima e partido aki, ta stima su devoshon pa e pais aki. Anto ora nan sinti e tipo di duelenan aki, e tipo di retonan aki, bo ta mira un forsa ku ta sali padilanti ku ni abo, ami no por a imaginá ku tin e fonan pa uni bèk un forsa grandi ku e partido aki tin. E ta basá riba e kompromiso ku avp ta konosí p'e ku e pais aki i tambe e reto ku Aruba tin na e momento aki di tin mester un partido manera avp fuerte pa liderá Aruba for di e situashon ku nos ta den. Esei a keda. Ku tur e divishonnan, e sintimiento den e pueblo ei awe ta mas fuerte ku nunka i e kompromiso di avp, laga mi bis'é komo lider di partido, t'ei por ta asta mas fuerte awe pasobra nos ta sinti ku nos tin un yamada adishonal pa sali padilanti i rekuperá un ambiente den e pais aki di speransa. Ainda mi ta sigui pega den mesun pregunta, señor Eman. E parti ta awor aki bo tin ke reestructura bo partido, kisas bo lo ker hinca hende hoben den e partido. Con bo ta bay transmiti e confiansa e hobennan ke ta bay drenta awor pasobra bo tin dos hoben potencial ku a bandona e barco? Corecto. Esey hopi bes ta e momento ku otro hobennan por tuma un decision importante di caminda. Danki. Un decision importante ku bo ta sinti, bo por a scucha no, nada no ta kibra nos. Mi a papia awor di e pueblo, nada no ta kibra nos. Esey ta un sentimiento ku por ta ami no por a toca si mi a para aki, pero e decisionnan aki ta inculca un sentimiento den e pueblo aki ku ta bay touch hobennan tambe. Nan bisa wanta un rato, saki ta e partido ku na aña 86 a rescata e pais aki, saki ta e partido ku aña 94 a rescata e pais aki, saki ta e partido ku na aña 2017 a entregá un pais totalmente renobá atrobe. E trayektoria aki ta krea un yamada tambe na hende di tur generashon pa bisa, Ami ke bai duna mi aporte. Mi tin konfiansa den esei. Señor Eman, tòg por a prevení tur esaki si lo a para ku Ryçond, Carlin i Mike de Meza ora ku e problema sta den Parlamento? Sa, nos a purba. Pa ta hopi sinsero, ora ku tabatin e diferente diskushonnan, Nos a hiba hopi deliberashon pa mura kon nos por yega na superá e temanan ku tabata tin, inkietutnan ku tabata tin i resultado ta kon si e punto ku kada un a tuma nan desishon. Awe mi ta pará aki nan pa ekspresá rèspèt pa desishonnan ku personanan a tuma. Nada di bista di e personanan aki, nan tabata kontribushonnan supstansial importante. Na partido no unicamente pawe pero a premira den nan tambe potencialnan grandi pa futuro. Ke men ami lo ta e ultimo por ta un di e poco politiconan cu na momentonan asina no tin nada di bisa di esnan cu bo por tin division cune. Mi ta kere den e tipo di politica ey. Ora papia di politica nobo mi ta kere den mi carera apesar cu cada bes un aña mas bo ta un tiki mas grandi. Pero den mi carera m'a carga e pensamento di politica nobo. Hopi bes den mi propio partido mi ta wordo critica pa motibo cu ora mi drenta gobernacion mi no ta kita hende fi trabou, mi no ta persigui hende. Tur esei no ta parti di politica bieu. Ke men aplica politica bieu nunca tabata parti di mi pensamento. Semper renoba, traha riba renobacion di partido, formacion di nos hendenan, inverti den ideanan, haci Aruba un pais green, haci Aruba un pais sostenibel. Ta temanan ku ama karga komo lider di e partido, komo lider di e gobièrnu di Aruba i ta temanan di renobashon ku mi ta kere den. Te men pone renobashon komo punto sentral pa Aruba, pa. pa bo partido, pa e forma kon nos ta mira mundu, ta parti inherente tambe di e liderazgo di e partido aki. Señor Eman, maske ku señor Siebenga a saki su mes den voto, tòg ta sinti ku tabata un eror òf tabata na su lugá di tòg a lag'é partisipá den elekshon último? No, mi ta kere ku e ta hopi importante ku na promé lugá mi ta kere kolega Siebenga mes a bis'é ora ku ta bisa si e partido no a tuma na serio e tema di e kaso ku kolega Siebenga me a bisa si partido no a tuma na serio nan no a pone na kana na number 29. Ke men e ta kere partido a mustra ku nos a tuma e tema aki hopi na serio i señor Siebenga a sak su mes. E kos ta señor Ivan e ta señor Ryson solamente tabata ke un despensa e no a pidi hopi e ta solo ke a pasa ku nan no sinkronisa komo team di e tema di Briesen Eddie Briesen esei tabata e tema nan no sinkronisa kual ta normal pero el a pidi simplemente un despensa esei komo lider ku no logra un despensa solo a pidi di Mike de Meza. No pero mi ta kere despues ku bo mira tur e otro deklarashonnan ta sigui despues ku e tema di pensamentonan ta tin mas tema. Te men e por a sona asina inisialmente pero bo ta mira tòg ku ta tin mas temanan. Pero e temanan aki lo surgi den un partido, den un organisashon, den un famia. Nos tur mester hasi esfuerso semper pa tene kosnan huntu. Importante den esaki ta pa bo tin un kousa komun pa kual bo por uni hendenan tras di un pensamentu. I esei mi ta keda bisa, avp tin esei firmemente den su konvikshon, den e speransa ku e pueblo aki tin den avp, ke men den tur e turbulensia aki i ultimo pa para kinan pa bisa ku e no ta un turbulensia ora bo pèrdè dos miembro di parlamento asina krusial di bo partido. Ke men mi ta ultimo pa minimalisá esei, pero ke mesun rosea mi ta bisa si ku mi ta sinti ku den nos komunidat seka aktivistanan di e partido, seka miembronan di e partido tin awo manera un yamada ku ta wòrdu rasibi pa bisa wanta un rato esaki ta e partido ku mester bai reskatá nos pais i si tin kalker momento ku e partido mester di nos ta awo. Esei ta e forsa ku mi ta sinti den e pueblo na e momento aki. Ke men pa esnan ku kier hasi manera ku nan ta selebrá komo e oponentenan polítiko kere ku esaki ta un momento di di esei ta loke mi ta bisa señor Watts e pueblo ta respondiendo e pueblo ta respondiendo i esei mi ta sinti tur kaminda amigo mi ta sintiele e pueblo na e momentonan aki tin manera un yamada ta saliendo pa nan pa bisa bo sa wanta un rato. E partido aki ta nos ultimo recurso pa scapa e pais aki y nos mester di e partido aki y mi ta sinti cu e forsanan ta biniendo hunto pa sostene e partido pa e por sali mas fuerte padilanti y semper cu aprecio y respet pa tur cu a forma parti di nos organisacion cu awe ta escoge un otro carera. Tin hende ta puntra nan mes kico ta kico tin cu cuanto cuanto tempo mas tin cu pasa Prome cu kisas step aside y tu laga un generacion nobo tuma over e partido. Tin discusion di old boys, new boys. Hopi hende ta puntra esey tambe den di parti di e partido. Kisas e ta algo mas sano pa e partido. Si, nos nos tabata den e proceso ey Marco, preparando hendenan cu nos a mira cu tin e potencial pa bay carga e partido. No sa si ta falta di pasenshi of of e momento tog a sinti cu por ta tin otro metanan cu ta importante pa nan den e coyuntura politico. Mi no por huzga esey di otro persona, pero e partido aki su compromiso tabata den e direccion ey y e direccion ey lo continua logicamente. Logicamente no di esunnan cu nos a pensa, pero lo tin otronan. Pasobra e yamada ta sali pa henter e pais aki pa uni na e momento aki pa duna e partido e forsa pa sali padilanti. I den esei tambe ta na partido pa disidí un sierto momento ki ora nos nos ami semper ta kla, ki ora e partido ta kla tambe pasobra ku e mesun roseo ku bo ta tende di e renobashon mi ta tende tambe hopi hende ta puntra ken por liderá e pais aki. N'e momento aki ku Aruba tin e crisis aki. Ken por bai Hulanda n'e momento aki pa negosha ku Hulanda pa mira si nos por wordo libra di un landenpakket ku ta tog un estorbo pa e desaroyo di e pais aki. Pero mi ta tende diferente bos den e pais aki, diferente hende ku kier diferente kos i e tarea importante di nos ta purba sinkronisá e sentimientonan di esnan ku ta bisa lokual Marco a puntra i otronan ku ta bisa pero ami kier stabilidat, mi kier si tin hende ku por karga un vishon den e momento aki ku e eksperensia i konosementu pa hiba Aruba for di e kalamidat ku nos ta bibando den e momentonan aki. Ke men un responsabilidat hopi grandi pa nos. Danki. Palabra señor Mike Eman aki conversando cu nos. Un rato pasado tambe Herlin Cruz cu a declara su mes independiente aki na Parlamento. Carta cu oro circula y cu sigur a hala atencion. Practicamente full e programa di Enfoke Patrick Speed dedica na e declaracion aki di señor Eman como tambe señora Cruz relaciona cu locual ta e futuro tambe di Partido Berde, Partido avp. Danki Marco pa e pase bek akinan pa studio pasobra wanneer bo mes ta bisa bo hòrta tur nos minuutnan nos tin hopi mas informe nos tin nos kolega y socio Mark Benson Benz Dens para na Miami kla pa kuminsá nos tin koleganan for di Lotto pero Lotto pero promé ku nos bai pa Lotto pero Marco bo ta kla bo tin algun kos mas pa nos Marco? Bo ta kla? Si? Bo ta ku vakansi no? Ta kla, oké. Oké, ta kla. Nos a topa un barco. Bai suave, suave como zwembroek. Dal bo korki bula den pool. Mane e hende grandi nan ta bisa ku bo badbroek. Paso Mark Ben, e Marco sali y nos ke gradisié publicamente el a sali el a sali di su vakantie. Di unda bo ta? Kaya Kaya Tibushi? Unda bo ta? Kaya Tibushi? Aha, asina mes, te na nort, ma ma verhuis me pa un weekendje un poko mas. Na señalá bo como Bad Broek. Ma ma wak e e WhatsApp sali na kareda, ma hera bin ku zwembroekje den. No por keda nechi. Ok, Ma bai bon. ke bai ke pushi nan tambe. Disfrutá, disfrutá Marco, saludo, No, e pushi saludo. nan keda, e pushi nan keda pa Pa bisiña. Pa cuida e bario. Pa Pa cuida e bisiña, bario. si, pa bisiña. Danki pa bo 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 um, sosten incondicional. Tene aki! Scucha aki, ta aki bo ta scucha tur cos prome. Awor ke e cobrador di loto ta bay cobra su loto. Wara, wara, e otro, e otro. Check e loto pa mi. Esaki ta e ticket ganador. Wak aki. E ticket ganador di loto! Awor mi ta mustra bo, ruman. Awor si bo ke sa ta ken, bo tin ku para kinan den enfoke. Bo tin ku wak aki, wak e nos tin ne kaba te ei. Esei ta su ticket. Ta tres loto la kumpra pareu. Wak e koló di su dede. Loto Ya bo loko. kuminsa pensa. E dede no ta di nos, ke men. Ta un otro hende gané. Ticket ganadó di loto sinku! Den enfoke bo ta mir'é i aki rato bo ta mira ta ken e ta. Ya nos koleganan tin nan kaba, pero promé ke esei. Ey, e ta tra, e ta un guerero. E ta un hende muhé si, no? E ta un guerero. Un trahadó duro. E ta traha den transporte públiko. Ata ki rato bo ta bai haya sa. Mi ta daba su inisial. I B. I di India. B di Bravo. B di Bravo. I e ta traha den transporte públiko. Tur dia ta lanta mardugá pa e traha. Kore buska hende ke koni. Awor e por sigui traha pero ku chill, trankilidat, E suave. ta bai djis aki rato ku su yunan, su tres yunan i su úniko nieta. E ta bai kobra su kos. Dosor e ta pará einan mane bolo preto na bra. I no, nos tambe ta ei. Nos ta ei tambe. Pero promé ke esei, nos ke señalá un kos ke sosodé un rato pasá. Señor kita mep mep. Esaki, esaki ta hendenan ku ta hinka nan kurpa den problema sin mester. Ora mañana kita boso for trabou, Ora no nan kita yora. bo for trabou, Mañan bo no mester yora pasobra amo a kustumá den parlamento ora bo ta traha na Staten i esei ta konta fe Mary Singh bin abou tur e hendenan ku traha hopi aña den Staten señor Pio Sommer Lisho hendenan ku traha hopi aña 30 aña e señor Semeleer Jossy Semeleer hende ku traha hopi dékada e sekreto ta Ku bo mester por traha ku tur politiko, ku avp, ku mep, ku por, ku Raiz, ku e tempu ya ppa, adn, pda, ola, tempu ku Lambert no tin mag di drenta mep, tur! Bo tin ku traha ku tur. Bo no mag tin opinion politiko ora bo ta traha den parlamento. So parlamento ta un organo neutral. P'esei komo trahadó di parlamento si ta pa mi bo no mag pone steker me. Pasobra bo mester traha keda neutral ku tur partido pasobra abo ta traha ku tur. Laga nan bringa ku otro, abo ta trahadó, abo Esaki no. ta traha abou na porta, no? Pero esaki ta un security guard di Di sea. Cuerpo Especial Arubano. Bo mester suerte ku Ronnie Paskel un tema, pasobra si no bo ta masha ora uit. Pero Ronnie Geerman! Mira ki bo trahadó ta hasi aki, mira aki, mira aki, mira un chèrchi aki. Chèrchamentu. Chèrchamentu ku Mike Eman ta papia, anto e ta, e ta, e ta den kámara, e ta mek pa e kámara pa e por mustra ku Mike ta yora. Dos tin, tin un mas. Tin un mas. Anto pa mustra ku e ta yorando. Bo ta kere bo ta hay un bevordering e koki? Awor mi sa, Seka Evelyn mi of sa si seka. Rocco Chong ta aprobá esaki, pero esaki ta un ámtenar ku tin ku kuida tur parlamentario, un ámtenar ku tin ku kuida tur parlamentario den Staten, Ta chercha Mike manda su salida pa Esco ta yora, ta ta yora. yora, ta yora. Oh, mi ke men bo por ta mep y si ta ok tambe pa bo ta mep. Bo mag. Bo mag ta mep, ta bo Pero ta pleno bo- derecho. Pero den e trabou ku bo tin komo sea trahando na Staten, bo no mag duna opinion politico y den. Y si tur kos ta bon Ronnie Geerman mester a bisa bo ku bo no mag hasi esei. Pero nos lo duna Ronnie Geerman dos bia binticuatro ora pa mira kico ta pasa. So si nada no pasa yori Ronnie Geerman tambe ta hunto cune. Paso aki ta caminda cu como hoofd van dienst mester tuma un posicion y roca Chong tambe. Paso si loke bo hari awe Chong y bo permiti hacié, mañan ora e ko bolter cu bin un otro asignatura nan ta bay hacié cubo anto bo ta haña leuk. Pero un ambtenaar trahando na Staten tin cu respeta tur miembro di Parlamento y den pasobra tur miembro di Parlamento ta forma Parlamento di Aruba. Y nos a sa ki posicion señor Vrolijk lo tuma, presidente di Parlamento, so normalmente griffier tambe señor Hek ta basta streng cu e trahadornan. Poco tempo nan a core trae licio pasobra segun nan licio no ta cu nan mas. Despues nan ta trek in e seis siman ku nan kier a dun'é schorsing. Awel, ban wak ki señor Herman Heck ta hasi ho i señor Vrolijk, president di parlamento. So esaki ta publicamente, ta ora loke a pasa i ta riba video. Ke men e miembro di seguridad aki, aparentemente ta mep raha, pero e por traha den Staten ori. Bo sigur manda bo bali plas, paso e ta un persona ku bo no por konfi'é. Ta cosa cu ta pasa, pero en todo caso. Mientras tanto, ley di inmigracion ta cambiando na Merca. Nos amigo Mark Benson Dancer bay Merca, anto e me a zorg pa su visa ta keda cla, pero el a core cu tur otro hende, core cu nan un tiki for di Merca. Mark Benson conta nos, ta kiba bay haci ruman paso diripiente filanan largo di hopi venezolano, ecuatoriano, colombiano, diferente, hopi di nan latino, pero otro nacionalidad tambe, Ta bandonando estado di Florida despues cu gobernador di Florida cu ta tin un maneho hopi habri specialmente pa venezolanonan awendia e tempo ya ora bo bay Miami ta mane Cuba awoki ora bo bay Doral na Miami ta mane ta Caracas bo yega Maracaibo y awoki tin un cambio tin un cambio y Mark Benson ta konta nos mas i nan for di Miami, Florida. Bo ta e ruman, papia ku nos! Danki Patrick y Speed p'e pase. Aki nan na Miami en berdad e fin di siman aki tabata tin un caos riba trafico y tambe den comunidad. Un preocupacion grandi pa cu un ley nobo cu lo bay wordo introduci cu tur probabilidad otro luna. Ta trata aki di un ley di e gobernador di Florida, pues e no lo conta solamente pa Miami pero den full estado di Florida, esta señor Ron DeSantis. Trata aki di un ley di inmigracion nobo. E partinan mas importante di esaki ta cu lo tin multanan hopi mas halto pa hendenan cu ta emplea hende ilegal, pero tambe lo tin multa pa hendenan cu ta hasta transporta personanan ilegal den nan auto. Durante e fin di siman aki por a nota un gran kantidat di persona riba kaya, riba kaminda, na kaminda pa otro estadonan, mirando ku nan no ta sinti nan mes safe mas ku e lei aki ora ku e wòrdu introdusí. Un otro área ku tin hopi preokupashon, no solamente di e migrantenan, pero tambe di e personanan ku ta empleá hendenan, spesialmente den áreanan di por ehèmpel konstrukshon, ta e eskases di empleado. Ya caba tin un escasez di empleado pa traha den diferente area akidanan na Florida, especialmente akidanan na Miami, area aki cu nos ta aki downtown, tin un boom den loke ta trata construccion y a caba den e fin di siman aki e empleadonan por a nota cu ta tin menos colega presente. A combersa tambe cu diferente persona cu ta emplea personanan di construccion y nan a sinti un diferencia caba. Si nos mira nos tras mes tin un construccion andando di un tower nobo y aki tambe considerablemente tin menos trahador, mirando cu nan no ta sinti nan mes safe y ta dicidi di bandona estado di Florida. Florida, naturalmente, su ekspertonan den loke ta trata imigrashon ta mira ku probablemente lo bai bin algun kasonan den korte pa asina aki purba di frena i òf kambia e lei nobo aki di Ron DeSantis. E lei nobo aki a wòrdu registrá bou di e nòmber Senate Bill diesshete diesocho i el a wòrdu kreá segun e gobernador DeSantis pa por kombatí e krísis ku presidente Biden a krea na e fronteranan di Merka. Trata di un lei di 43 página. Algun di e artíkulonan den e lei ta indiká ku kualkier persona, kualkier kompania ku tin mas ku 25 empleado mester usa e sistema E-Verify, ku ta un sistema online ku lo chèk e estado legal di e empleado. Si akaso e kompania no kumpli ku e sistema di E-Verify, nan ta haña un but di mil dòler pa dia pa empleado. Tambe e lei aki ta rekerí pa hospitalnan kolektá i raportá informashon di salubridat públiko di personanan ku no ta indokumentá i ku ta akudí na e instansianan aki pa ayudo. Segun e Departamento di Imigracion akinanan na Florida, ta estima cu tin mas o menos 800 mil persona indocumenta cu ta biba na Florida. Hopi di nan ta traha den e sectornan di agricultura, construccion of tambe den ayudo di cas. E ley aki tambe ta duna e estado 12 miyon dollar pa asina transferi migrantenan pa otro ciudadnan den e pais. Otro aspekto ku tambe ta halando hopi atenshon aki na Merka i no ta spesífikamente den e área aki di Miami, Florida, ta e área na frontera banda di México. Ta asina ku tur e leinan ku tin di aber ku Covid a stòp di wòrdu implementá i esaki ta hasi ku aworakí mas hende por bai drenta Merka ilegalmente. Durante e leinan di Covid, e leinan di emergensia, tabata tin e asino Título 42. Esaki ta hasi ku Merka por a nenga personanan asta ku ta pidiendo pa asilo polítiko pa drenta debí na motibonan médiko. Mirando ku resientemente tur e leinan di emergensia a kaba, òf stòp di wòrdu implementá, ta hasi ku nan mester laga e personanan aki drenta Merka pa asina ki pidi asilo. Durante e fin di siman aki por a nota un gran kantidat di hende adishonalmente a bini na fronteranan pa asina purba nan suerte pa por biba e American Dream. Aki for di Miami, ami ta Mark Benson Dance, reportando pa 24 ora dot com. Patrick Speed, adelante. Danki be pase bek for di Miami, Florida, for di oficina di 24 ora for di Merca. Bo por spera mas di coberturanan aki cu hopi regularidad di tur locual cu ta acontece riba e suela Mericano. Nos si tin permiso by the way, no spanta, no? Mientras No sé, tanto, nos ta legal. pendiente, nos ta pendiente. Nan di cu nos ke señora cu ta eh, eh, cu ta haci bofon, etcetera, den camera pe sali, nos ta pone tambe pe sali, pasobra ta esei ta ke. Anto em, ta Anny Maduro, Anny Maduro, su Facebook page ta pata pati cos contra em, atakenan. AVP. Bo sa, f- bo foi sla. Sí, pero eh, eh, Si, si bo hacié, si un hacié contra mep, nan ta bay persegui bo. Como ambtenaar. Bo como Pero, ne? pero bo digo wou bo caya bon señora pasobra Paso cora bo ta bon. mane, bo ta mane security sea pero bon ta bon ta. Pero eri como trado di sea bon ta sirbi. Nan tin cu pone bo ter beschikking di minister, anto eri bo pasa wega nen e como A mi conoce coordinador. Jopi, mi otro amigo piscador cu ta traha nan cu tur cu respet nunca nan ta Nunca mix nan nan no ta trabou cu duna politiek. opinion cu niun partido pasobra nan tin cu traha cu tur. Y nan sa Ku ora bo hasi joke na aki i aki rato gobierno cambia, nan ta pasi bo veldwachter na bo bari plaza. E ora bo ta leuk ma. Pero e joke nan aki bo no por hasi den camara i mi ta kere ku si presidente di parlamento permiti esei Ata su i si su griffier Facebook. Herman Hek permiti ku bo ta hasi koni trahando na Staten, pasobra masha lihe Herman Hek ta yama Ronnie Geerman i bisa tin ki un bo By the way, trahador bek. Ronnie ta mal tambe. Nos desea un pronto Pronto recuperacion. Di recuperacion. ta malo na cas, pero nos Pero ta tin ku spera mire ku toch. Bo ta mire i e Zo'n wena belast seki. met de leiding tin ku sigui pa mantene e bon nomber di Cuerpo Especial Urbano. Y Herman Hek, hunto ku voorzitter di Staten tin ku mira e weganan Maar debe aki. traha nachtdienst. Anto bis'é, Na bo e bali plas. señor aki nan bo por traha ori, pasobra den Staten bo mester traha ku tur hende. Ku tur partido. Ta konta pa tur hende, pero ban mira. Pero su, su, manera sa bisa kaba, su Facebook ta tur na konan kontra e partido opositor ku ta su pleno derecho. Klaro, no tur hende por ta avp, meskos ku no tur hende ta mep tampoko. Pero bo bo vos i per'é asina komo ámtenar. E ke mester na Salvador tur hende di avp ta será. Sí. Ta bon. A ofisier van justisia mesmo ta. Pero mientras tanto, tin un ganador di loto cu ya no sa ken e ta. E ta un chauffeur di autobus. E ta canando cu su ticket ganador den su man. Paske el a core den tur e rutanan den Madiki nei, anto pa tur caminda ta para cumpra un ticket, un ticket numbernan, anto poco a poco el a cera su coy, el a dal e premio. Awe e ta para. Zuiver, zuiver, ne bolo preto na bruid seca. Boracho, seca nos amigo Ronald van der Berg. Homber di eh, magnate di po chiquito pa riba. Pa e, e skibe check y pas'é riba su cuenta. E ta Iris Bishop. Mesa mama ta Bermudez, e cu su yunan, su nieto, tur ta bay awoki ta para eynan pa nan cobre cos aki, ta bay carga carga den su van. Anto Leo German ta para cu ney banda nan. Leo, no Ya, por lo pidi menos, nada por ni lo menos, cuminda pasobra e no ta bay duna bo. Ami ta, ami ta yu, ami ta su yu prome cu bo. Ke me, ami ta kere minimal Leo un ice cream, mi mester por hiba bo rato aki, pasobra cu 2.2 Dal un, milyon. dal un Häagen-Dazs, mesun cu ami cu mi casá dal ayer. Ayer a dal un shake sabroso na Häagen-Dazs. Pa bisa nan benta un bacoba den shake pa mi. Nan hacié tambe. Un Ko completo pa dal. Ko completo pa dal. Un bom. Mi casá di cu mi, ban, m'a kibra mi dieet, ban dal un tuche. Awel, e ora ei, e ora mi di cu ne, ban to, no ta na Häagen-Dazs nos ta bai. Esun na, ban di, ban di, na Aruac, pa bou ya. Ah, pa bou ya ke. Pa bou, pa bai di salt and pepper. Einan nos a bai nanan saboreá un dushi ku na Häagen-Dazs. Wèl, mi seba ke un Häagen-Dazs. Dale un bon ijskrim. Un ijskrim di Häagen-Dazs, un bon ijskrim. Dale, trankil. Anto, e ora ei, laga nos sa ora ku bo ta kla pa bai on pa nos skucha Iris Bishop di Bay un diesocho bai kobra su 2.2 miyon. Iris Bishop di Bay un diesocho a dale premio. Anto e ta kore den badikinan aki. E ta diferente caminda ta pasa cu su cu su hendenan merdia scucha enfoke claba den su bus. Ayera Pa tur hende. Ayera djasabra mi bai cumpra e e e mi bai cumpra regalo pa moederdag cerca Melanie Cruz Pash na na comedor segun mi a mi tienda ta bisa mi homber pero ayera dos señora bin sinta aki den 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 lunch. Kada un ku nan selular poni dilanti, bo mes hende grandi nan ta, nan no tin e e e earpod ku headphone. Nan a kohe telefon mand'é te aya paralisá henter e komementu mèrdia den komedó. Anto segun Patrick ku Speed ta duna notisia nan tur dos ta grita, Dale, dale kuné, duro, patié, patié! Nan di ku mi, Patrick, bo tin hendenan loko aki den. Mi, Ya, asina ta nos style i hendenan ta sigui nos i nos ta apresiá esei. Masha claro, nos por duna noticia diferente forma, pero si nos no dun'é cu e color y e forma cu nos hacié, probablemente e atencion lo por ta diferente tambe. Ke mente p'esey hende nan ta gusta e estilo unico aki. Benny, dale amo un grito paso e ta manera riba un rusty nan y nos tin cu cera noticia aki den dos or mas dies minuut caba. Prome cu nos bay nan shownan den playa tin un problema. Ami ta contento cu Den awor parlamento tin un tin cama. parkeer, tin parkeervak pa clientenan por para. Kico pasa awor? Bo ta haya empleadonan cu no kier paga of etcetera, a coge nan auto hale net pafo di e grens. Anto nan ta para tur e bandanan mal para etcetera etcetera cu consecuencia cu awor aki e ta matando negoshinan pafo, net pafo di stad. Kimen un shen meter, dos shen meter pafo di stad, autonan para riba cera. Kimen awor ki polis tin trabou pa haci. Pasobra hopi bo tin ku chèk e outonan ku ta mal pará. Nan ta kohe tereno di hende, para outo riba dje, awor ki hende ta sera nan na kadena. I esei ta tur, pasobra hopi tin tambe movishonnan di tirament di sushi, wak e video ku bo manda bo ultimo, e tirament di sushi den barionan di playa, bo ta graba nan. Ke men, abo tin un negoshi, bo tin un fruteria ei abanda, bo tin un fruteria ei abanda, anto e ora ei bo ta hinka bo kahanan den bo outo, Anto bo ta para e bandanan, banda kaminda bo ta un barí ku hende ta paga Ecotec pa nan bin rekohé nan sushi, anto bo ta laga e chòlder saka tur kofe den outo, pone nan i nan riba sera, nan no ta bai ku kos riba sera. Pensando ku Ecotec lo bai kuné. Ke men, esa, bo pasa einan awor ku bo ta wak nèt patras di Pinocchio, patras di Pinocchio, pariba i Kowloon, Tin un par di adicto ta frecuenta e banda. Anto nan ta, e auto pari nan, anto nan a gewoon baha e kona. Bo ta wak, bo a tuma e video, ruman? Bo tuma e video? No, ruman, wak den bo kos si, brother. Bo ta sigur? A tuma manda e pa bo, ruman. A jo, di lefra ainda tampoco. Ta bayendo dje ora, pero no yega ainda. Ya, bo ta zonder por mi. Ok, ban ku lei anto mi ta muestra boso e video djis aki kon cholonan, e hendenan ta bin ku kaha di fruteria, anto cholo ta saka nan poi nan. Pero Leo! Ki bo a pidi kaba? Pasobra mi ta sigur ku bo a bisa nan bo tin hamber awe Nos i. tur dia bo ta biba ku hamber, ke men awe lo no ta un eksepshon. Pasobra e señora pará banda di boi tin un tiki masèn kubo ku mi i un spit pareu. Felis tardi sigur usuarionan di 24 ora y tambe radio oyentenan di Boguia Enfoke. Speed Patrick sigur cu si mi ta kere na mi smile so bo wak ta manera ta ami mes a gana e loto. Siman pasa djaroson nos tabata kinanan y mi a bisa cu djaluna mi lo ta akinan bek. Pero no pa cobre sino pa bin entrevista. E great esaki ta Speed cu Patrick sigur ora ma drenta como wak e persona cu ta na e caha ma haya kippenvel. Bo sa un emocion grandi dicon so mi conoce e señora aki pa basta aña ta core un autobus B 118. Un señora uno amabel, servicial pero en todo caso un curason sumamente grandi. Dus pa mi pa drenta wak e señora aki ta e feliz ganadora sigur pa mi el a yena mi cu hopi emocion. Laga mi yama dilanti sigur famia Bishop y tambe Franker bin dilanti pa mi combersa cu e señora ganadora aki. Bon tardi, bon djaluna, bon siman, con ta? Bon, bon, bon. Si. Mi no por expresa, echt waar. Laga nos puntra, laga nos cuminsa. E ta numbernan vast, e ta un number di loco? Bo sa, semper mi tin un adoi loto, semper, y mi a garga mi fe. E ta un number di mi aña nacimento di mi yunan, di mi mes. Y berdad mi ta bisa bo, mi a cumpra aki, mi a cumpra tur caminda. Dos, tres, tur caminda mi ta spar e loto. Esey mi por bisa. Ki ora bo a cumpr'é? Bo ta corda y ki dia bo a cumpr'é? Sí, mi a cumpr'é cuator dja tardi nei, mi a cumpr'é shetor ora mi ta caba di yena mi tanki gasolin na final di caya mi ta cumpra loto bani mi cas. Ora ki dia bo haya sa cu bo ta e feliz ganadora? E mesun dia mi ta dilanti cas, mi yu muhe a yama mi otro yu homber, el a bis'é, Bin wak. Bin bisa mi unda mami a kumpra. Mi yu hòmber ta bisa, Hopi bia mami bon ta kansa di kumpra loto. E ora mi a tende e number mi di, Ey, mi ke sa m'a gana. I mi yega hasi joke ku mi yunan ku m'a gan'é, pasobra tur ora mi ta her'é. Anto bra e ora ei m'a bai kohe mi ticket, mi di ku mi yu muhé, Mami tin e di ma tur e koki, mi di, Ay pa fe. El a kuminsá, el a kuminsá yora, Ma b'a gana. Despues b'a gana, nan a kuminsá. Mi yu hòmber a bin, e di, Laga mi wak. E di, Ma, bo ta felis ganador. Mi di, Mi no por a kere. Anto mi a ègt keda trankil, mi famia nan yu no sa tampoko. Anto bra ya, esei ta e kos i mi ta gradisí Loto. Hasi e bon, e bon ta bin pa bo, ruman. Nunka give up bida. Tur problema ku tin den bida, wak e solushon. Awe ta di mi, mañan ta di kualke otro hende, pero wow, mi mi ta hopi contento. Asina mes bo a warda te ku awe djaluna, bo a fasa full un weekend, bo a hasi barbecue den weekend? Chill, chill, mi a hiba mi mama come, mi yunan chill, suave. Mi ta un hende humilde, normal, pasobra e placa lo no bay nunca normal y lo mi comparti Ku esunnan ku sa ken mi ta, sigur. I hasi bon uso di dje, sigur sigur. Kiko ta lokual ku ta e promé kos ku bo lo regalá bo mes? Bo sa, lo mi regalá mi mes, mi ta kere un biahe ku mi famia kompleto. Lo mi set up mi yunan for life, manera nan ta Ivo ta bisa tur dia for life. Mi ta skucha speak Ivo, esei ta mi beurtje kwam zo ku e alegria, bo sa. Anto for life pa mi yunan i. Pa mi mes, mi ta un hende humilde. Lo mi biaha, lo mi sigui traha tambe, pero no manera ku mi ta subi mi bus traha duru. Bo a komprendé esei? Usuarionan di binticuatro ora manera bo mes scucha. By the way, ami ta ta un di su pasaheronan no, cu ta ta bay den autobus. Berdad, Dus mi conoce e señor aki pa hopi tempo. Pero mi nos kay e reaccion di Lotto mes. Pasa bo Amanda, bin, bin ke check Amanda, bin. Tumé, tumé. Pasa kinan, pasa kinan, pasa kinan. Cuidao, cuidao ley cu atraca bo. Amanda, laga nos hay e prome reaccion di bosnan di Lotto, bo prome reaccion. Nos ta sumamente contento di por entrega e check aki na nan y contento cu tin un feliz ganador di e mira e record jackpot di Lotto 5 di dos punto dos miyon. Nice. Dus usuario di 24 ora esaki di famia bo bo wak na nan cara contento, emocional, sigur cu si un vakantie ta na su lugar el a laga sa tambe ta bay sigui core autobus, dus e no ta bay descansa. Esey ke men cu. Speed i Patrick, ami no sa di bo, pero ami ta bai come. Dus no warda mi na oficina, paso nos ta bai come un rato asina aki. Aha, bisa nos na Dus, unda. Speed cu Patrick, masha masha danki, sigur usuario di 24 ora i Enfoke, nos ta prome den noticia. Awor nos ta bai kore tras di e bus, pasobra nos tambe ke bai kome kaminda ku nos ta bai treat bo. Nos ta bai kore tras di e B un diesocho. Mane bolo preto na Bright. Pabien señora, tur kos bon, hopi éxito. Gosa hopi. Pabien, bo meresé Iris, bo meresé e premio aki, sigur sigur, pasobra bo ta un hende ku ta traha hopi duru i bo ta Tur dia bo ta scucha hendenan nan problema den bus, tur cos y bo ta cla pa yuda nan. So bo corazon ta grandi, Iris. Iris, despues di mañan no worry cu niun hende, brother. Kere mi, unda cu bo pone placa ey, e banco ey ta bay dabo un credit card color preto, anto bo ta subi, Sky is the limit. Bo ta subi un bus, subi un avion y bo ta bay unda cu bo kier, man. Y por na bo yen idea, pero bo despues bay unda cu bo kier disfruta bida, pasobra ta un shotin. Ke men. I nos ta hopi kontentu manera Leo bisa nos tambe kier kompartí. Semper tur hende ku gana meresé gana. Tur hende ku kumpra loto meresé gana loto. Pasobra bo ta kumpr'é pa bo gan'é. Ah pasobra e tin plaka kaba, wèl no tuma mi plaka laga mi kumpr'é. Tur hende ku kumpr'é por gan'é. Pero e bèrdat ta ku hopi bia Nos deseo semper ta pa un hende manera asina ki gané. Un hende ku, bo sa, un hende ku ta traha duro, un hende ku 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 ta ku ta un manera Pieter yam'é un guerera, señora ku ta lucha pa su famia, pa su yunan, pa su trabou. Anto bo ta komende e ora e por tene mas trankil. Su plan ta pa sigui traha, sigui di ta manera ke ta, pero zòrg pa su yunan, pasobra na final di esei nos ta hasi tambe den bida. Traha duro. Pa ora nos a tei mas, nos yu por ta trankil. E señora tambe tin e plan ei, nos ke dese'é tur klase di éksito den bida. I tin un biaha hende bisa, ah, bo boso mester eksponé nan, pasobra hende ta bai sigui nan, hende ta fia plaka. Mira aki, kore ku nan! Ta fia plaka, ta banko por tanto, bisa nan bai Aruba Bank, CMB, RBC, Bank di Caribe, nan ta fia plaka, no si ke bon. Pero Pabien y nos y nos ke gradisi tambe Fundacion Lotto pa Deporte ku ta cambia bida di e hungadornan. Esaki ta un bon clasico ehempel di con nan ta cambia bida di un persona ku ta cumprador di loto y awoki e ta e por biba Un tiki mas trankil, sin tanto stress. Bo por wak bo recibe coriente cu awa, sin keha, sin keha. Di no tin wak e ultimo dia pa ke. Bo por pake fri. Ora bo hañ'é bo ta mand'é caba. Tu me, tu me, pa ke. Pero shona, manera bo a bisa bo ora ei, e sushamento di playa, aparte di cu e preocupacion cu tin pasobra hendenan awor ki mester cera nan tereno pasobra tin hendenan Ken cu ta ta subi no ke tereno? paga, ta subi bo tereno para auto, etcetera, gewoon sin miedo. Pero akinan mes bo ta wak con E hendenan ta maniobrá pa saka un outo for di un tereno privá. Bo ta wak miéntras ku esun ku e outo preto aki, mester bai pidi nan pa nan kohe su number pa mi. Nan por ta riba e kámara nan por kohe su number. Riba esaki mi por zoom e bon. Pero bo ta wak kon e ta pari nan, anto e chòler ta yega, anto wak kon e ta yuda pa baha e kahanan di fruteria, di un fruteria, kahanan di fruta. Oké, ta dun'é un señal, e chòler ta bai hasi su trabou. E gai men ta baha, e shofèr men ta baha. E ta esun ta bai habri e porta. Anto bo a kohe otro chofer patras ta maniobrá pasobra ta den parke lot privá di hende, anto e ta maniobrá pa e sali, anto mientras ke chòr ta baha tur e kahanan bashí pone howon banda di e barí di Ecotec. Awor Ecotec no ta bai kohe, bo a kohe ta benta na un holo banda no. Bo ta kompra un deke ku mi ke men brother, asina bo ta shusha playa. Anto te chòrnan aki tin biaha tin un nos kaya sushá. E asuntu e chofer ta maniobrá pa e sali i e chòr ta benta kaha i karton. Bo pasa nan awe? E koke pasa djaweps? Bo pasa nan awe, ainda e kaha nan ta menta ei bou. Dikon? Pasobra abo ta da ke chòl bah'é, ke ba libra, abo ta kla. Abo ta kla, bo mester nada mas. I un ta probe biaha ke ta baha e kahanan, pasobra bo ta wak banda dje barí tin mas kaha di fruta tambe. Pero mi ta bai kohe e number dje outo pa mi pon'é pa pueblo wak e. Mi ta bai chèk. Ora pasa un chèns rumannan, manda mi number di e outo aki. Manda mi su number. Boso zoom e bon zuiver pa mi, anto manda mi number dje outo pretu aki. Pa mi haya pone. Ma con e cholo nan ta gewoon baha caha y ba sali bay. Awor ki ba gana awor? Ba susha Aruba. E cholo por ta haya cinco eldo, con e caha nan bende bou y aba sali bay laga bo caha y fruta nan benta atras bashi. Asina ki bo bo ta stima bo pais, ruman. Bo sin cos asina bo no ta stima bo pais. Shownan a bira dos or mas 21 minuut. Ta hopi lat tueda yama tueda spanta kiko ti pasa awor. Ken ta bai, ken ta keda, kiko ta kiko, ken ta bou ken, dikon boso bai na PG? Mira aki, mi, mi, mi tin 84 app pa kontestá, pero danki pa e sintonia, boso no spanta. Nos t'ei, solid, duro. I nos tin ku zòrg tur dia pa nos t'ei, pa nos por informá bo. Nos ke yama bo danki pa bo sintonia. Mi kasá i mi yu muhé ta zundrá mi ora mi hasi koi makako, pero awe nos a tin 1500 hende mirando nos i un rato mi mira Esei ta riba Facebook so, no? Facebook. Telaruba bai koi un kompetensia ku nos, nan a yega 29. Basta hopi, pero 29 nan a yega nos 1500. Ma wak ku John Watson bai live mee, pasobra el a ripará e no bai wanta preshon, bo informadó tampoko, dus Telaruba ta e úniko a durf di kompetí ku nos. Despues ora Mike manda kuminsá papia John Watson bai live, pero. Tambe yega djesun hende. Pero danki pa bo sintonia. Mi ta bisa esei paso mi ke pa bo sa i nos tambe ta realisa ku tur merdia bo tin varios opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. I ku bo ta skohe pa sigui aki nos no ke pa e bai mane Mane nada un pasa sin mas. Nos ta yama bo danki. I nos ke pa bo sa di kurason, no solamente Speed Comiso, pasobra aki ta e karnan ku ta hasi fastioso den aire, pero henter ekipo di komo 30 hende ku tin tras, esun ku bo ta wak, esun ku bo no ta mira, esun ku ta den redakshon ta skibiendo. Mes ku nos ta bezig kinan, yen hende ta bezig. Yen otro hende ta bezig. I nos ke yama bo den nomber di nan tur. Bisa bo danki ku bo ta skohe tur dia, pero no solamente bo ta subi bintikuater ora, pero bo ta klabá na enfoke tambe. Nos ta yama bo danki. I nos ke bisa bo, sin bisa bo muchu, nos ke bisa bo ku tin plannan konkreto einan om de hoek, pa loke bo ta mira mèrdia aki, bo ta bira mira hopi mas. Durante dia. Durante dia. Ke men keda bo pendiente p'esei. I nos tin konta bo mas durante e dianan ku ta pasa. Nos por bisa muchu, pasobra ora nos kuminsá papia nan ta spanta. Mira aki, mira aki tur hende ta spanta. Djariba te abou, te na hustisia. Pero en todo kaso. Esei te. Pero shownan, prepará bo pasobra si bo ta un amante di bolas krioyas, dos, tres i kuater di yüni. Natalie ta gusta bolas krioyas. Dos, tres i kuater di yüni, Balls and Dolls na Papaya Ranch, bolas krioyas kategoria di damas, kabayero i huvenil. Inskripshon sinkuenta florin pa tim. Huvenil ta gratis. Kontakt awe. Kontakt awe pasobra ta bai tin wega di bolas krioyas. Kumsa inskribí si bo ta den bolas krioyas awo awo awo. Sinkuenta florin pa tim. E huvenil, tim huvenil ta gratis. Kontakt 740. Diesinku bintisinku, shete kuarenta, diesinku bintisinku, fechanan dos i tres i kuater di yüni, ta bai tin wega di bolas krioyas na Papaya Ranch. Wambo, e tempu ya ta esei ta otro lugá no, di bolas krioyas. Claro. Kon por laga? Anto promé ku nos bai bo mesa esaki. Pa Iris. Iris, esei ta pa bo Awe dushi. ta pa Tante Iris. Awe tur hende ta yama bo Tante Iris. Amo, tur ta bisa ka bo, Tur hende wey. ta yama bo Tanchi. Amo. Ey, bo koleganan di autobus ta pasa bisa bo, Amiga! Bo tin un full, bo tin un full tank pa mi? Amo, yuda mi. Bo mesa, yuda mi ku un full tank aki, amo. Pero bo mesa, bo meresé. Iris, bo meresé. Pabien un bia mas. I nos ta topa mañan ku Dios su poder. Kòrda bon, e weekend aki, e siman aki ta kòrtico. Ta kaba djaranson. Djaweps tin Hemelvaartsdag. Y Quizás ta Asunción o Ascensión, un di nan dos e ta. Pero lagun hende ku ku ta pilar di misa bisa mi. No, nos a bai check esun na papiamento. Pasobra tin un na spañó y tin na papiamento. No, pasobra tin Ascensión y Asunción. Tur dos tin, pero na papiamento tin Asunción. Ok, ke mene ora i. Ma bai bringa ku No, no, wara, wara. Gregory Goedgedrag. Ascensión ta un ko y Asunción ta un otro kos. Wel, laga mi bisa bo kiko Gregory Goedgedrag Ok. ku ta doctorandus. Pero bo tin, bo tin, bo tene ki. Ma ruman, e gai, e gai ta Universidad di Aruba la kaba. Mi sa, pero bo E ta skibi dame bo ta haya bo DRS. rato. Tambe. E di ku mi dia di Ascension Aha, ta ki ta tempo? dia ku Señor Jesucristo a subi na shelo, 26 di mei 2023. As, esei ta Ascension. Asunción Esun obo? ta di la Virgen Maria su curpa a ser tumá na shelo dje sinku di augustus 2023. No, pero ora bini 26 di mei, ruman. Ma mi sa, mi sa Ah, Ta dia, ta dia 18 ta dia di esun promé ku e me? As, Ascensión ta dia ku Señor Jesucristo a subi na shelo. I Asunción ta la Virgen Maria su curpa a ser tumá na shelo. E ta bisa un fecha tampoco bera. Si bisa 26 di mei ta klop. E mester ta 16 lo ta? No, 14 tabata moederdag ayera, awe 15, 18 di mei. Mi sa si la bruha den e. E mei. Ta puntrando Pastor Jairo Maduro. Pero Pastor Jairo Maduro studia teologia, e lo bo splica nos. Mi sa si cu ta un co. Nan ta diferencia di otro. Sí, Ascension cu Asunción. Asunción no ta mes cos. Cada un tin su celebracion. Esey mi ta co, pero e compa aki no ta contesta mi tampoco ainda. Por ta ta den bezig cu misa. Bijbel. E ta den misa. Derando, por ta. of bezig cu un defunto. Y ta Anto, ota nos ora, wak si a ota ora entierro. Por ta ta ora di come, no? Come drumi. E un swak, ta guarda, por ta, por ta, wak bo. Pero e un por ta un hende ku sa por bisa nos. Um, e wak aki. Aha. E swak aki. Nos ta pendiente di Jairo Maduro. E ta bisa type? No, no. Eh, No, eh, tin- eh, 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 Mañana nos contaba diferente entre ascensión Paso dia y llega ainda. asunción. Ta Pero den website ta toch. Bo ta liber tambe, ke men. Y bo ta liber tambe. Dus, Bueno, barato. Check, check, check WhatsApp, check WhatsApp. Ata, ata otra aki. Aki nan ta sali un dje banda. Pero bisame enton mi, mi perso, abo ta, abo ta empezada. Porque men, Ascensión. Y, y, y ke ta Ascensión. Laat me wak si Segun Jairo Maduro- Mimi, ascensión. Jesús ta ascende. Jesús ta ascende. Ta ascende. Awor ta ascende, ascende, No, ah, ascende, ascende. Ascende, papi. Ah, ta ascende, sí. Jesús ta ascende. Ok, awor ora la kami wak aki, Jairo Maduro, paso shona, e kona ki bo mesa, bo tin ku wak nan bon, so, pa nos un bruha bos nan, paso nos tin ku informa bo Yo voy a korektamente. riba, riba voice, riba speakerphone. Dale un call? Sí, nos puntré di Ah, biano. puntré enton, no. Puntré di biano, do Sean Pastor, mi men, ken sa mi Mi hopi amigo di klas tempo ya di juffrouw Dionisia den tweede klas. Eh, Pastor Jairo Maduro. Bon tardi. Bon tardi. Pascal ke papia ku pastor un rato, e tin un bai confesá, un rato. No, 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 no ta confesá. Den aire. Mi por confesá Ponela, ponela, ponela. Mi por confesá den aire, pastor, pero mi tin un pregunta, Sean Pastor. Nos ta den un discusión aki. Nos ta den un discusión riba e palabra Ascension of Asunción. Kiko ta bay pasa djaweps awo y si pastor por splica ki ta diferencia. Ami ta usa Ascension y of mi ta usa Subimento di Señor na Cielo. Y kiko ta diferencia entre Ascension y Asunción? Ascension, Asunción ta un palabra na spañol. Ascension nos ta usa mas tanto cu Ami Santo. Na papiamento. Y esey ta djaweps awo. Esey ta djaweps awo. Ascension. Ascension, semper mi ta bisa ascension, si. Anto ki ora e misa ta, pasobra Patrick a bai. Patrick a bai misa, mooi por imaginta. Jesus, mardugá No, pero net, eso sí, net charanzó. Mooi por imaginta mardugá? E ta aprovechá ora un dia libre pa su mañana pa kore un paranda. Que me, e ta, e ta bai, por un, ey, no dun'é Santa Rosa, dun'é un glas di biña. Bo ta laga e pastor su drama aki den aire aki, ruman. Ey, den aire no sta? Claro, pastor, den aire no sta aki, hombre. No, maar como, como bos por yama mi sinta den baño ta kisey? Eso sí! Ta cos, no? Ey, pastor, danki pa bo tempo, bai poco poco den baño. Tero! E palabra corecto ta Ascension, manera cu Mimi tambe a bisa nos mas trempan, tin un Ascension, Nan ta bisa Asunción ta na spañó, e papiamento por bisa Ascension. Mi ta bisa esei, so poco di un discusion cu tin pasobra Buvo, e departamento di prensa di gobierno, manda un comunicado di cuerpo di duana ta cera djaweps cu djabierna, so tin un ATV dak tambe, y Buvo ta papia un rato di Ascension, un rato di Asunción, den meu relato. Anto esei a bira un diskushon ki den nos a puntra señor Goedgedrag, el a bisa nos Ascension, e otro ta Asunción, anyway, awor nos a papia ku Mimi, ku Pastor Jairo Maduro mi ta bisa e ta a, ke men djaweps awor ta dia di Ascension. Bo skucha un hende bisa Asunción, bis'é no, asina no ruman, bo a skucha Pastor splika ke ta Ascension. A bira dos or mas 31 rumannan, danki pa bo sintonia. Bai poko poko, nos ta ei mañan merdia, mañan merdia nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora. Foral e ultimo ei. Te mañan.